ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਪਾਵਨ ਹਜ਼ੂਰੀ ਵਿੱਚ ਇਕੱਤਰ ਹੋਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀਓ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਸਾਂਝ ਕਰੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਪਾਰ ਕਿਰਪਾ ਦੁਆਰਾ ਜੋ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਆਰੰਭ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ, ਜੋ ਲੜੀਵਾਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਬਾਣੀ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਗਈ ਹੈ, ਅੰਗ 1187 to 1196। ਅਤੇ ਜੋ ਲੜੀਵਾਰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਆਗਿਆ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਬਦ ਵਿਚਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ 7 ਅਸ਼ਟਪਦੀਆਂ ਹਨ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਪਿਛਲੇ ਹਫ਼ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ 4 ਅਸ਼ਟਪਦੀਆਂ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਸੋ ਅੱਜ 5ਵੀਂ ਅਸ਼ਟਪਦੀ ਤੋਂ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਆਰੰਭ ਹੋਣਾ ਵਾ। ਟੁਡੇ ਵੀ ਸ਼ੈਲ ਡੂ ਵਿਚਾਰ, start ਵਿਚਾਰ from ਅੰਗ 1189, ਬਸੰਤ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ, ਇੱਕ ਤੁਕਿਆ, and with Guru's Kripa try to complete all the Bani of Basant Rag tonight. So Guru Sahib, in the first Shabd tonight, first Ashtapadi which we are discussing tonight, Guru Sahib ਕਈ ਜੋਗੀਆਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ, ਜੋਗੀਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਹਿਣੀ ਬਹਿਣੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੀਤਾਂ ਚੱਲੀਆਂ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਕੀਤੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਆਹ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇਹ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਤੂੰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਜਪ। ਈਸ਼ ਸਟੈਪ, ਈਸ਼ ਤੁਕ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀਪਸ ਔਨ ਸੇਇੰਗ, ਤੂੰ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦਾ ਜਪ, ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ, ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ। ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੋਗੀ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਬਸੰਤ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ, ਇੱਕ ਤੁਕਿਆ, ਮਤ ਭਸਮ ਅੰਦਲੇ ਗਰਭ ਜਾਏ। ਹੇ ਜੋਗੀਆ, ਗਰਭ ਜਾਏ ਮੀਨਸ ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਆਪਦੇ ਤੇ ਭਸਮ, ਭਸਮ ਮੀਨਸ ਆਪਦੇ ਤੇ ਵਿਭੂਤੀ ਨਾ ਲਾ। ਡੋਂਟ ਪੁੱਟ ਐਸ਼ਸ ਔਨ ਯੋਰ ਬੋਡੀ, ਯੂ ਬਲਾਈਂਡ ਯੋਗੀ। ਮਤ ਭਸਮ ਅੰਦਲੇ ਗਰਭ ਜਾਏ। ਯੂ ਵਿਲ ਓਨਲੀ ਐਡ ਔਨ ਟੂ ਯੋਰ ਈਗੋ ਬਾਈ ਡੂਇੰਗ ਐਕਸਟਰਨਲ ਐਕਟਸ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਇਨ ਬਿਦ ਰੰਗੇ ਜੋਗ ਨਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰੀਰ 'ਤੇ ਵਿਭੂਤੀ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਨੰਗਾ ਰਹਿ ਕੇ ਭੜਕਣਾ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ, ਲੋਕਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਖਾਣਾ, ਜੋਗ ਨਾ ਹੈ। ਜੋਗ ਮੀਨਸ ਟੂ ਯੂਨਾਈਟ। ਯੂ ਕੈਨ ਨੈਵਰ ਯੂਨਾਈਟ ਵਿਦ ਗੋਡ ਲਾਈਕ ਦੈਟ। ਮੂੜੇ ਕਾਹੇ ਵਿਸਾਰਿਓ ਤੇ ਰਾਮ ਨਾਮ। ਹੇ ਮੂਰਖਾ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ ਵਾ। ਇਹ ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਾ ਅੰਤਕਾਲ ਤੇਰੇ ਆਵੇ ਕਾਮ। ਅਖੀਰ ਸਮੇਂ ਨਾ ਜੋ ਤੈਨੂੰ ਲੇਖਾ ਦੇਣਾ ਪੈ ਜੂਗਾ, ਇਹ ਸਿਰਫ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਆਉਣਾ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਿਭੂਤੀਆਂ ਅਤੇ ਨੰਗੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੇਰੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ। ਰਹਾਓ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਹਾਊ ਸ਼ੁਡ ਯੂ ਲੀਡ ਯੋਰ ਲਾਈਫ। ਗੁਰਪੂਛ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਿਚਾਰ। ਨਾਓ ਦਿਸ ਲਾਈਨ in this form or some other mixed form keeps on repeating itself in Gurbani. ਜੋ ਵੀ ਕਰਨਾ ਨਾ, keep on asking the Guru, Guru ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ। You have a decision to make whether you should make this trip or not. You are undecided. Keep on saying, Guru ji ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਨਾ। ਗੁਰਪੂਛ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਿਚਾਰ, ਗੁਰਪੂਛ ਤੁਮ ਕਰੋ ਵਿਚਾਰ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ, ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਨਾ। And the Guru will directly tell you, ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਨਹੀਂ ਜਾ। He knows what are the dangers of going and what are the dangers of not going. So Gurpush tum karo. In every aspect of your life, keep on going inwards, asking the Guru. And slowly as you keep on asking him, Guru di mat andar vas jogi. Gurpush tum karo vichar. ਜੈ ਦੇਖੋ ਤੇ ਸਾਰੰਗ ਪਾਂਤੇ। ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰੇਗਾ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਗੁਰੂ ਜਿੱਥੇ ਵੇਖ ਲਾ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਰੱਬ ਵਸਦਾ। ਇਹ ਵਿਭੂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਵਸਦਾ, ਨਾ ਨੰਗਾ ਹੋ ਕੇ ਵਸਦਾ। ਕਿਆ ਹੋ ਕੋ ਆਖਾਂ ਜਾਂ ਕਛੂ ਨਾ ਹੈ, ਜਾਤ ਬਦਸਾ ਸਭ ਤੇਰੇ ਨਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇਗਾ ਨਾ, ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅੰਦਰ ਸੋਝੀ ਆ ਜਾਊਗੀ। ਕਿਆ ਹੋ ਆਖਾਂ ਜਾਂ ਕਛੂ ਨਾ ਹੈ, ਵਾਟ ਕੈਨ ਆਈ ਸੇ ਵੈਨ ਨਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਮਾਈਨ। ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਜਾਤ ਪਤ ਸਭ ਤੇਰੇ ਨਾਂ। ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਜਾਤ ਤੇ ਪਤ ਇੱਜ਼ਤ ਮਿਲਦੀ ਆ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਅਗੇਨ ਨਾਓ ਟਾਕਸ ਟੂ ਦ ਜੋਗੀ। ਕਾਹੇ ਮਾਲ ਦਰਬ ਦੇਖ ਗਰਭ ਜਾਏ, ਚਲਤੀ ਬਾਰ ਤੇਰੋ ਕਛੂ ਨਾ ਹੈ। ਮਾਲ ਧਨ ਦੌਲਤ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਤੂੰ ਗਰਭ ਵਿੱਚ ਹੰਕਾਰ ਕਰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਜੋਗੀ ਹਾਂ।
ਚਲਤੀ ਬਾਹਰ ਤੇਰੋ ਕਛੂ ਨਾ ਆਏ। ਜਦੋਂ ਤੈਨੂੰ ਸਰੀਰ ਛੱਡਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਨਾ ਜਾਣ ਵੇਲੇ, ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝ ਆ ਜਾਣੀ ਕਿ ਤੇਰੀ ਕੁਝ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ। ਪੰਚ ਮਾਰ ਚਿਤ ਰੱਖੋ ਠਾਏ, ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਕੀ ਇਹ ਹੈ ਪਾਏ। What should the yogi do then? Guruji says, ਪੰਚ ਮਾਰ ਜਿਹੜੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੇ ਵਿਕਾਰ ਨਾ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ, actually nobody can get rid of them like that. ਰੋਜ਼ ਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ, ਜਿਹੜਾ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ, ਨਿੰਦਿਆ ਚੁਗਲੀ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰ ਜੜ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੱਟ ਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਤਕਲੀਫ ਕੱਟੀ ਆ। You keep on asking the Guru to remove. In his kindness, he will start eroding away. He can pull away immediately. As he pulls away immediately, you'll probably get a heart attack and die. The Guru does it sehaj subhai, pyar de naal, lovingly, like a caring parent, because this is deep rooted over many births, over many centuries. ਕਈ ਜਨਮਾਂ ਦਾ ਭਾਰ ਹੋ ਅੰਦਰ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਪੰਚ ਮਾਰ ਚਿਤ ਰੱਖੋ ਠਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਾਬੂ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ, ਤੇ ਚਿੱਤ ਨਾ ਹਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਸਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ। And Guruji says, this is the only way. Jog jod ki iha pae. The word pae means foundation. If we nee patro, eh bunyad wa. Unu milanda. You have to cut off all your inner passions and unite with him, giving your heart to him. Unu avda dil deke, avda man deke, avda chit deke. Jog jod ki iha pae. Home packet tere mane maaye. हर न चेते मूड़े मुक्त जाए। हमें पैखड़ तेरे मने माए, हर न चेते मूड़े मुक्त जाए। Guruji ji कहते हैं, you know, when you are a yogi and you do all these kinds of actions, you are like a cow. पैखड़, you know, जो गां को दूध चोना होवे ना, they will put the guy they will tie the guy, and they will normally put in a like a kandang. It's a wooden structure, and ਜਿਹੜੀ ਗਾਂ ਬੜੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਮਾਰਦੀ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਰੱਸਾ ਬੰਨ੍ਹ ਦਿੰਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਪੈਖੜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, so that when you milk the cow, it will not suddenly hit you with his hind legs. ਉਹਨੂੰ ਪੈਖੜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। Guru Sahib ਕਹਿੰਦੇ, when you do all these yogic actions with all these karm kands and all that, it is like tying your hind legs, tying your legs with a rope. And this is all from home. Home ਦੇ ਕਰਮ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜੋਗੀਆਂ ਵਾਲੇ, home ਪੈਖੜ ਤੇਰੇ ਮਨੇ ਮਾਏ। ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪਸ਼ੂ ਵਾਂਗੂ ਬੰਨੀਆਂ ਜਾਣ ਵਾਲੀਆਂ ਵਾ, ਬੰਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਵਾ ਇਹ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਕਰਕੇ। ਹਰ ਨਾ ਚੇਤੇ ਮੂੜੇ ਮੁਕਤ ਜਾਏ। When you do not remember the Lord, how do you ever expect to become mukt, to get liberated? Mat har visriya jam vas paaye. Mat means mata ke. Let it not happen. Har visriya. Let it not happen that you ever forget the Lord. And if you do so, jam vas paaye. Jama de vas pe jayega. All kinds of miseries and pestilences will come and slaughter you. Antakal mode. ਅੰਤਕਾਲ ਮੂੜੇ ਚੋਟ ਖਾਏ। ਜੋ ਹਰੀ ਨੂੰ ਵਿਸਾਰੇਗਾ ਨਾ ਅਖੀਰ ਸਮੇਂ ਨਾ, ਜ਼ਰੂਰ ਤੂੰ ਚੋਟ ਖਾਏਗਾ, ਦੁੱਖ ਸਹਾਰੇਗਾ। ਤਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੋਗੀ ਨੂੰ? ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਵਿਚਾਰੇ ਆਪ ਜਾਏ। ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਸ਼ਬਦ ਲੈ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਭਸਮ ਨਾ ਲੈ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਤੂੰ ਆਪਦੇ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁੰਦਰਾ ਮੰਦਰਾ ਨਾ ਪਾ। ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਲੈ, ਵਿਚਾਰ ਆਪ ਜਾਏ। ਅੰਦਰੋਂ ਤੇਰੀ ਹਉਮੈ, ਤੇਰੀ ਹੈਂਕੜ ਚਲੇ ਜਾਊਗੀ, ਸ਼ਬਦ ਕੱਢੇਗਾ ਤੇਰੀ ਹੰਕਾਰ। ਸਾਚ ਜੋਗ ਮਨ ਵਸੇ ਆਏ। ਐਂਡ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਦ ਵੇ ਟੂ ਜੋਗ, ਟੂ ਯੂਨੀਅਨ। ਸਾਚ ਜੋਗ, ਦ ਰਾਈਟਫੁਲ ਵੇ ਟੂ ਯੂਨੀਅਨ ਇਜ਼ ਮਨ ਵਸੇ ਆਏ, when the Lord himself comes and dwells in your mind. See, again and again Guruji keeps on telling us in all the shabds ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ methods are of no use. It is in the man, always in the man. ਜਿਨ ਜਿਉ ਪਿੰਡ ਦਿੱਤਾ ਤਿਸ ਚੇਤੇ ਨਾਹੀਂ। ਜਿਹਨੇ ਤੈਨੂੰ ਜੀਓ, ਅੰਦਰਲਾ ਜੀਵ ਆਤਮਾ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਤੇ ਪਿੰਡ ਸਰੀਰ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਵਾ, ਉਹਨੂੰ ਤੂੰ ਚੇਤੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ। ਮੜੀ ਮਸਾਣੀ ਮੂੜੇ ਜੋਗ ਨਾ ਹੈ। See, the yogis, they say we are very powerful, we are not scared of that. They'll go to the Madi Masani. Madi Masani is the graveyards, the tombs, the sepulchres.
the cremation grounds, and they spent the night there. They say, ਅਸੀਂ ਡਰਦੇ ਨਹੀਂ ਭੂਤਾਂ ਕੋਲੋਂ, ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਤੇ ਕਾਬੂ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ. Guruji says, yeah, okay, so what? You managed to prove you're brave, but that's not going to help you unite with God. Mani Masani Mure, Jog and I. Mani Masani में जाके तुम वाहिगुरु के नाल तेरा जोग, तेरा मेल नहीं हो सकता. Guru Nanak बोले भली बान. This is the declaration by Guru Nanak Dev Ji. I speak of Lord's Gun. Guru Nanak बोले भली बान. मैं चंगी बोली बोलदा वां, प्यार दी बोली बोलदा वां, मैं ਉਹਦੇ ਗੁਣ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਵਾਂ. तुम हो सुजाखे लियो पछान. हे जोगिया, because it started with मत अंदरे पसम गर्भ जाए, तू अन्ना वां. I'm telling you, तू हो सुजाखे. Sujakha means bright eyed, clear eyed, with deep insight, so you can see the actual truth. तुम हो सुजाखे, ज्ञान दी अखां तेरे विच आ जान, ते लियो पछान, that you can recognize God in every aspect of life around you. तुम हो सुजाखे लियो पछान. In the next shabd, Guruji tells us that the Guru is vital if you wish to transform yourself and walk on the path to union with God. Dubda durmat adli kar. Dubda means indecision. किते माए दे पासे लग जाना, किते 2 घंटे पाठ कर लेना. You should be very focused that I want to meet God. I've been given a human life. I want to meet Him. I have to do my daily works. That's okay. But that is to earn a living and to make sure that I have some basic comforts. But my focus is I want to meet God in this lifetime. Then you are not in Dubada. But most of the time, the effort is spent almost 99.9% on earning money, and the 0.01% is spent kuni rabale paase ho jane. And always the comfort given is, I'm not doing anything wrong. Main kaisa mara nahi karta. Bhai says, no, that's not good enough. Being good is not good enough. You must have Naam inside you. And with Naam, all the karmas will be cut off. All the vikars will be cut off. You will become purified. And when you are pure and you are pura, only then can you merge into the Divine One. Dubda durmat adli kar. See, we always think, I met a young man this afternoon and he was telling me that, it's so difficult, I have to work very hard, and I find that I have very little time for Bani. I told him at Ang 743, there is a shabd by Guru Arjan Dev Ji where he tells us, Deen ke to se duni ne jaye. Deen ke to se means deen iman de to se. Deen iman de raste te. On the path of righteousness and truth, on the path of godliness, if you go on that path, your worldly affairs will not be neglected. We always feel that ਆਪਾਂ worldly affairs ਕਰ ਲਈਏ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦੇ ਹਾਂ. ਗੁਰੂ ਜੀ saying no, ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗ, ਤੇਰੇ ਦੁਨਿਆਵੀ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ. What he does is, as you go towards him, instead of running to 10 different people and attending all kinds of interviews, after the 10th person you get a contract. If you go on this path of godliness, you go after the first interview, you will get the contract. So तेरा दुनियावी काम सार देता, टाइम भी तेरा बचा देता, पर तू रब वाले पासे लग गया. Most people don't have that strength to be able to do that. कि छड़ के इस पासे लग जाइए. Because our conditioning, our thinking is like that. चल कोई नहीं, गुरु साहब कहते हैं दुबदा दुर्मत अदली कार. ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਬਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ ਤੇ ਦੁਰਮਤ ਭੈੜੀ ਮਤ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ ਅੰਧਲੀ ਕਾਰ ਵਾ. It is a blind action. ਮਨਮੁਖ ਭਰਮੇ ਮੰਝ ਗੁਬਾਰ. ਜੇ ਮਨਮੁਖ ਨਾ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਵੱਲ ਮੁਖ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦੇ, ਉਹ ਭਟਕਦੇ ਆ. ਮੰਝ ਗੁਬਾਰ, ਹਨੇਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, in darkness,
they wander about quite lost. Man andla andali mat lage. Once you have a blind mind, you find you gather further blindness. Man andla andali mat lage. Gur karni bin parmna page. Je Guru di karni vich lag jaye na, you start doing the Guru's seva. Without doing the Guru's seva, lodging the shabd in your mind and engaging in the Guru's seva, paramna page, pulekhe, dubda, durmat nahi mukdi, without engaging in the Guru's seva. Manmukh andle gurmat ne bhai, ਜਿਹੜੇ ਮਨਮੁਖ ਨਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਅੰਨੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮੱਤ ਚੰਗੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। ਪਸ਼ੂ ਪਏ ਅਭਿਮਾਨ ਨਾ ਜਾਏ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਡੰਗਰ ਵਾਂਗੂ ਉਹ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅੰਦਰੋਂ ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਲੱਖ 84 ਜੰਤੂ ਪਾਏ ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਪਾਣੇ ਸਿਰਜ ਸਮਾਏ। He has created ਲੱਖ 84 ਜੂਨ ਪਰ ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਪਾਣੇ ਸਿਰਜ ਸਮਾਏ ਤੇ 84 ਲੱਖ ਜੂਨ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਪਾਣੇ ਵਿੱਚ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਧ ਦਿੰਦਾ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਲੈਂਦਾ, ਆਪਣੇ ਪਾਣੇ ਵਿੱਚ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਵਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਖੀਰ ਤੇ ਮਾਰ ਹੀ ਦਿੰਦਾ। ਸਗਲੀ ਭੁੱਲੈ ਨਹੀਂ ਸ਼ਬਦ ਅਚਾਰ, ਸੋ ਸਮਝੈ ਜਿਸ ਗੁਰ ਕਰਤਾਰ। ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨਾ ਸਾਰੀ ਲੋਕਾਈ ਭੁੱਲੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ ਕੋਈ ਚੱਜ ਅਚਾਰ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ। ਪਰ ਸੋ ਸਮਝੈ ਜਿਸ ਗੁਰ ਕਰਤਾਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰ ਕਰਤਾਰ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪੀ ਗੁਰੂ ਕਰਤਾਰ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਗੁਰ ਕੇ ਚਾਕਰ ਠਾਕੁਰ ਭਾਣੇ ਬਖਸ਼ ਲੀਏ ਨਾ ਹੀ ਜਮਕਾਣੇ। ਗੁਰ ਦੇ ਚਾਕਰ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਨਾ ਚੰਗੇ ਲੱਗਦੇ ਉਹਦੇ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਲੈਂਦਾ। ਜਮਾ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਜਿਨ ਕੇ ਹਿਰਦੇ ਏਕੋ ਪਾਇਆ ਆਪੇ ਮੇਲੇ ਭਰਮ ਚੁਕਾਇਆ। ਜਿਨ ਕੇ ਹਿਰਦੇ ਏਕੋ ਪਾਇਆ। So we have to examine ourselves. Am I really in love only with one, or do I have so many loves around? Your love should be with only one, the divine one. Worldly loves is different. We have natural love as mother and child, between spouses, that's different. But the actual love which is going to endure with you, are you really committed to that? Jinke hriday eko paya appe mele param chukaya. And once that love is established within you, he gets rid of all the param plekhe ਆਪਦੇ ਨਾਲ ਮੇਲ ਲੈਂਦਾ। ਬੇਮੋਹਤਾਜ ਬੇਅੰਤ ਪਾਰਾ ਸਤਪਤੀ ਜੈ ਕਰਨੇ ਹਾਰਾ। ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਲ ਬੇਮੋਹਤਾਜ, ਹੀ ਇਜ਼ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਟ, ਬੇਅੰਤ, ਹੀ ਇਜ਼ ਇਨਫਾਈਨਾਈਟ, ਐਂਡਲੈਸ ਐਂਡ ਅਪਾਰ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦਾ। ਸਚਪਤੀ ਜੈ ਕਰਨੇ ਹਾਰਾ, ਸਿਰਫ ਸੱਚ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਝੂਠ ਫਰੇਬ ਧੋਖੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੁੰਦਾ। ਨਾਨਕ ਭੂਲੇ ਗੁਰ ਸਮਝਾਵੈ, ਏਕ ਦਿਖਾਵੈ ਸਾਚ ਟਿਕਾਵੈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਭੁੱਲੇ ਹੋਏ ਨਾ, ਸਿਰਫ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਝੀ ਬਖਸ਼ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਅਤੇ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਕੀ ਕਰਦਾ? ਏਕ ਦਿਖਾਵੇ। The Shabd Guru lodges in your mind, shows you the one jyot inside, and ਸਾਚ ਟਿਕਾਵੇ, he lodges you in the eternal truth. ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਝੂਠ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਨੀ ਕਤਰਾ ਜਾਂਦਾ, ਪਾਸੇ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਬਸੰਤ ਮਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ, the final ਸ਼ਬਦ by Guru Nanak Dev Ji in Daspadiyam. And Sri Guruji, from the 6 shabds we have read so far, talks a lot about those who don't have Basant Avastha in their minds. In the final shabd, Guruji talks about those who have Basant Avastha and those who are always enraptured with love for God. God is described in the shabd as everything. Ape pavra phool bel. ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਿੱਜਿਆ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਦਿਖਦਾ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪੇ ਹੀ ਭਵਰਾ, ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਬੰਬਲ ਬੀ, ਫੁੱਲ ਵੀ ਆਫ ਹੋਈ ਆ, ਬੇਲ ਵੀ ਆਫ ਹੋਈ ਆ। ਆਪੇ ਸੰਗਤ ਮੀਤ ਮੇਲ, ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਬਿਠਾ ਕੇ ਬਿਠਾਉਂਦਾ ਵਾ। ਐਸੀ ਪਵਰਾ ਬਾਸ ਲੈ ਤਰਵਰ ਫੂਲੇ ਬਨ ਹਰੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਜਿਹੜਾ ਭੌਰਾ ਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਭੌਰਾ, ਐਸੀ ਸੁਗੰਧੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਅੰਦਰੋਂ ਸੁੰਘਦਾ ਵਾ। ਐਸੀ ਪਵਰਾ ਬਾਸ ਲੈ ਤਰਵਰ ਫੂਲੇ ਬਨ ਹਰੇ। ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ
ਤਰਵਰ ਫੂਲੇ ਬਨ ਹਰੇ, ਸਾਰੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੰਸਾਰ ਸਾਰੇ ਰੂਪੀ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਉਸ ਹਰੇ ਭਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਦੇ ਜੋਤ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਹਰੇ ਭਰੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਜੋਤ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ। ਸਰਵਰ ਫੂਲੇ ਬਨ ਹਰੇ ਰਹਾ, ਆਪੇ ਕਵਲਾ ਕੰਤ ਆਪ, ਕਵਲਾ ਵੀ ਆ, ਕੰਤ ਵੀ ਆਪ ਆ। ਕਵਲਾ is the lotus flower which is representative of Maya. Kant is God himself. He is Maya, he is God also. ਆਪੇ ਕਵਲਾ ਕੰਤ ਆਪ, ਆਪੇ ਰਾਵੇ ਸ਼ਬਦ ਥਾਪ, ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਅੰਦਰੋਂ ਆਨੰਦ ਬਖਸ਼ਦਾ ਵਾ। ਆਪੇ ਬਸ਼ਰੂ ਗਊ ਖੀਰ, ਬਛਰਾ ਵੀ ਆ, ਗਾਂ ਵੀ ਆ ਤੇ ਦੁੱਧ ਵੀ ਆ। ਆਪੇ ਬਸ਼ਰੂ ਗਊ ਖੀਰ, ਆਪੇ ਮੰਦਰ ਥੰਮ ਸਰੀਰ, ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਜਿਹੜਾ ਮੰਦਰ ਨਾ, this body temple of ours, he is the thumb, he is the thumb, he is the pillar through our breath of this body. Ape mandar thumb sarir, ape karni karnhar, he is the doer and the deed. Ape gurmukh kar vichar, he is the gurmukh who reflects on God. ਤੂੰ ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੇ ਕਰਨਹਾਰ, ਜੋਤ ਜੀ ਅਸੰਖ ਦੇ ਆਧਾਰ। ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਤੂੰ ਕਰਕੇ ਸਭ ਕੁਝ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਤੇ ਜੋਤ ਜੀ ਅਸੰਖ ਦੇ ਆਧਾਰ, ਅਣਗਿਣਤ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਤੇਰੀ ਜੋਤ ਦਾ ਆਸਰਾ ਵਾ। ਤੂੰ ਸਰ ਸਾਗਰ ਗੁਣ ਗਹੀਰ, ਤੂੰ ਅਕਲ ਨਿਰੰਜਨ ਪਰਮ ਹੀਰ, ਤੂੰ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਡੂੰਘਾ ਸਰੋਵਰ ਵਾਂ, ਸਮੁੰਦਰ ਵਾਂ। You are the deep, profound, unfathomable ocean of all virtues. To akul niranjan. The root word is kol. God is akul, without any kol. We all say, he's a Aluwalia, he's a Ramgadiya, he's a Tillon. He doesn't have all that. He is akul, he got no kol. Niranjan, beyond Maya. Paramhir, he is a primal diamond, the most sublime jewel of all. तू आपे करता करण जोग, तू सिरजनहार हुआ, तू समर्थ हुआ, ने केवल राजन सुखी लोग, तू आजाद हुआ। जो तेरी प्रजा ना वो सुखी वसदी आ। नान तरापे हर नाम स्वाद, वो सब कहते हरि दा नाम स्वाद प्यारा लगदा वा। ते बिन हर गुर प्रीतम जन्म बाद, without guru, without the loving Lord प्रीतम, जन्म बाद, जन्म व्यर्थ ਗਵਾਚ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਜੀਵਨ ਐਵੇਂ ਲੀਰੋਂ ਲੀਰੋਂ ਹੋ ਕੇ ਨਾ ਟਾਕੀਆਂ ਵਾਂਗੂ ਨਿਕੰਮਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਬਿਨ ਹਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤਮ ਜਨਮ ਬਾਦ। Now we come to a very mythical, very mystical ਸ਼ਬਦ by Guru Nanak Dev Ji, Basant Hindol. Basant Raag is this Raag which speaks of evergreen freshness. Hindol is another Ragni which has been added, and the Hindol is normally in the form of a chul. Now, you can see the way the Shabd is written. It is like a swing. It goes and then it comes back in perfect motion. It's really lovely. General Rag Vidyada Gyan hove na, they will understand the meaning of Hindol. Now this Shabd can be stated to be divine musings. Guru Nanak Dev Ji is musing upon God and he's talking to God and he's saying, wow. See, ये जरा शब्द ना, it is very, very profound, because Guruji is reflecting upon the entire world play of God in His universe, and he's talking about India and what's happening with the Muslim invasions, how the Hindus are reacting, how one can be saved through Naam. It's a very wide, general shabd. So, you see, when a historian sees the attacks on India by the Mughals, by Babur, he will say it's a military success by Babur at the Battle of Panipat in 1526. History will tell us of the Afghan king Sultan Ibrahim Lodi, whose army could not match the mercenaries of the Turkish
Mongol warlord Babur. So that is what the historian will see, it's an attack by one army against another army. But Guru Nanak sees it not as an attack of the army, he sees it as God's hukam. So Guru Nanak says, जो मैंने दस दिया ना ये लड़ाई हो रही है खुरासान खसमाना किया हिंदुस्तान डराया आपे दोस्त न दही करता जमकल मुगल चढ़ाया. And Guruji says in the fight many people are killed, tortured, slaughtered. आपे जोड़ बिछोड़े आपे देख तेरी वडियाई. And Guruji says at the end of the day when Babur wins, ये जग तेरा तू गोसाई एक कड़ी में थाप थापे जरवंड दे वै भाई. So Guruji sees the Muslim invasions on India as the working of God's will, his pana. And at Ang 417 in the Babarwani, Guruji says, आपे करे कराए करता किसनु आख सुनाई है दुख सुख तेरे पाने होवे किससे जाय रुआई है हुक्मी हुक्म चलाए विकसै नानक लिखया पाइए. So Guruji has written this very mysterious shabd about the Muslim presence in India as the operation of God's will and how people react to things. So Guruji says, नौ सत चौदह तीन चार कर मेहनत चार बहाली. नौ khand. You created the 9 regions of the world. Satdeep, you created the 7 oceans. 14 and the 14 realms of the universe. 3 and you have 3 lok in the 3 divisions of the universe, the worlds above us, this world and the world below us. 4, you also created time, the 4 yug. Mehnat 4 bahali. And 4 khaniyan, the 4 sources of life under Jere Setu Puj, you created that and you placed them in this world. Can you imagine what Guruji has said in one line? He has described the entire universe and the world play. Chare dive chohat diye eka eka vari. Why Guru? Chare dive chohat diye. In each age, you gave the Vedas and the scriptures to your creatures. Eka eka vari. In each age, you provided for enlightenment through your scriptures. Chare dive, they give you enlightenment. Chohat diye eka eka vari. मेहरवान मधुसूदन माधव ऐसी शक्ति तुम्हारी. Wow. मेहरवान, forever merciful. Madhusudan Madhav, you kill off all demons. ऐसी शक्ति तुम्हारी. Such is your awesome power and might. कर कर लश्कर पावक तेरा धर्म करे सिकदारी. In every home, लश्कर, the word लश्कर, the Malay word ashkar, forge. In every home, your power abounds. Pavak is Agga, Teri Jot. Teri Jot which there is so much of power, like armies. Karka Laskar Pavak Tera, Taram Kare Sikadari. But his Jot can only be accessed through Taram, to righteousness. And righteousness is the Sikdar, is the Sardar. तेरा हुक्म सरदार बन के कानून चला रहा. So whatever he has created is not a mismatch के इधर परसों चल रहा है. No, everything is going according to his हुक्म. धरती देग मिले एक वेरा भाग तेरा भंडारी. धरती ना श्री रूपी धरती विच ना देग मिला एक वेरा, सब कुछ एक बारी तो अंदर पा देता. Pag tera pandari. And according to their paga, according to our own luck and according to our karmas, we get access to his pandar, to his treasures. So,
ਧਰਤੀ ਦੇਗ ਮਿਲੇ ਇੱਕ ਵੇਰਾ ਭਾਗ ਤੇਰਾ ਭੰਡਾਰੀ. But whatever He has given to us according to our karmas, we become greedy and we ask for more and more. We try to steal more. ਨਾ ਸਾਬੂਰ ਹੋਵੇ ਫਿਰ ਮੰਗੇ, ਨਾਰਦ ਕਰੇ ਖੁਆਰੀ. ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਸਬਰ ਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ. ਨਾਰਦ ਕਰੇ ਖੁਆਰੀ. Narad here refers to the Chalayaman man, to the very fickle mind. It will then lead you into destruction when you become greedy and you keep on asking for more and more maya. Lab andera bandi khana organ pair lohari. And when you have greed, lob, andhera, greed leads you to darkness. Bandi khana means you become a prisoner. Bediyan paiyan jandiyan. And when you do evil because of greed, augan pair lohari. ਜਦੋਂ ਔਗਣ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸੰਗਲ ਪਾਏ ਜਾਣਗੇ ਲੋਹਾਰੀ. ਪੂੰਜੀ ਮਾਰ ਪਵੇ ਨਿਤ ਮੁਦਗਰ ਪਾਪ ਕਰੇ ਕੁਟਵਾਰੀ. ਤੇ ਪੂੰਜੀ ਮਾਰ ਪਵੇ ਨਿਤ ਮੁਦਗਰ ਪਾਪ ਕਰੇ ਕੁਟਵਾਰੀ. ਸੋ ਪੂੰਜੀ ਵਾਸਤੇ ਨਾ, to get more and more punji, to go and get more capital for himself, he is beaten because he is acting in greed for more and more maya. Punji maar pave nit mudgar. Mudgar is a big staff. When you want to get the rice separated from the husk, you put the mudgar, the big staff. Guru Sahib ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦਾ ਕੁੱਟ ਪੈਂਦੀ ਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੋਟੇ ਨਾਲ. ਪਾਪ ਕਰੇ ਕੋਟਵਾਰੀ. ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਪ ਕਰਦਾ ਨਾ ਲੋਭੇ ਜਾਣ ਕੇ, Kotwari means from the police station, from his hukam, he is punished according to God's hukam. Paap kare Kotwari. And Guruji kehte na, in this entire world play, pave changa, pave manda, jaisi nazar tumhari. Jeho je teri nazar hove na, wo banda change paase lag janda, mande paase lag janda. It depends on your grace, upon your vision, upon which you send every creature into this world. Pave changa, pave manda, jaisi nazar tumhari. And Guruji says, now, Aad Purko Allah kahiye shekha ai wari. Honta Vaheguru ji. ਜਿਹੜਾ ਆਦਪੁਰਖ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ, ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਪਿਆ. ਸ਼ੇਖਾਂ ਆਈ ਵਾਰੀ, ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਰਾਜ ਦੀ ਹੁਣ ਵਾਰੀ ਆ ਗਈ ਆ. Now Guruji doesn't say this is his hukam. He says this is wari. Wari means the turn has come. There comes a time when the Muslim rule wanes, other rules come up. So Guruji is expressing at that time, Shekha ai wari. And this is what the Sheikhs have done when they have come. Musalmanan da Raj de vich ki hunda, Deval Devtyan kar laga aisi kirt chali. Deval Devtyan. Hinduਆਂ ਤੇ ਮੰਦਰਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਨਾ ਕਰ ਲਾਗਾ. They've started imposing taxes. Each Hindu who goes to the mandir to pray has to pay a tax. ऐसी कीर्त चाली, ऐसा रिवाज तुर पिया वा. Guruji doesn't say this is part of your hukam. ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਰਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਈ ਆ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ. ਕੂਜਾ ਬਾਂਗ ਨਿਵਾਜ ਮੁਸੱਲਾ ਨੀਲ ਰੂਪ ਬਣਵਾਰੀ. ਤੇ ਹੁਣ instead of seeing the Hindu gods and goddesses being prayed to, what we see now is Kuja. The Muslim sheikhs will carry a jug of water. They want to do Panj Ishnana before they bow and do the namaz. Bang, Nivaj, Musalla. Musalla is they will carry a small prayer mat on their shoulders. Onu Musalla kehde a. Neel Roop Banwari. And sare paase, because at those days, anyone who was part of the inner establishment of the Muslims, they used to wear blue. Neela bana paune, Neel Roop Banwari. Neele rang de kapde paunde hunde si. Not the saffron color of the Hindus.
ਕਰ ਕਰ ਮੀਆਂ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਬੋਲੀ ਅਵਰ ਤੁਮਾਰੀ। ਹਰੇਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੇ ਬਾਪੂ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਹੁਣ ਮੀਆਂ ਮੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ। ਦੇ ਹੈਵ ਸਟਾਰਟਡ ਇਮੀਟੇਟਿੰਗ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਆਫ ਦ ਮੁਸਲਿਮਸ। ਕਰ ਕਰ ਮੀਆਂ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਬਟ ਬੋਲੀ ਅਵਰ ਤੁਮਾਰੀ। But your speech is totally different from what you are being forced to say now. So Guruji is musing upon God's play. Je tu meer mahipat sahib krut kaun hamari. Vaheguru, tu ta meer wa. You are the king. Mahipat, the sultan of the entire world. Krut kaun hamari. What power do we have? ਸਾਰੀ ਤੇਰੀ ਖੇਡ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। And in every corner of the world, each creature created by you has to bow to you in reverence. चार एक कुंट सलाम करेंगे कर कर सिफ्त तुम्हारी. And Guruji in the final line says, तीर्थ सिमरत पुनदान किस लाहा मिले दिहाड़ी. तीर्थ इशनान करके ਸਿਮਰਤਿਆਂ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਕੇ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕਰਕੇ ਨਾ ਦਿਹਾੜੀ ਵਾਸਤੇ ਕੁਛ ਲਾਹਾ ਮਿਲਦਾ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਵਾਂਗ ਕੁਛ ਲਾਭ ਮਿਲਦਾ. ਯੂ ਗੈਟ ਦੇ ਬ੍ਰਿੰਗ ਸਮ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਔਨ ਅ ਡੇਲੀ ਬੇਸਿਸ ਫॉर ਅ ਸ਼ਾਰਟ ਵਾਈਲ ਓਨਲੀ. ਸੋ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸਿਮਰਤਾਂ ਦਾ ਪਾਠ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕਰਕੇ ਨਾ ਕਿਸ ਲਾਹਾ ਮਿਲੇ ਦਿਹਾੜੀ. ਯੂ ਡੂ ਗੈਟ ਸਮ ਬੈਨੀਫਿਟਸ ਬਟ ਇਟਸ ਜਸਟ ਫॉर ਦ ਡੇ ਓਨਲੀ. ਬਟ ਵਿਦ ਨਾਮ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੇ ਵਡਿਆਈ, ਨਾਮ ਨਾਲ ਵਡਿਆਈ ਮਿਲਦੀ ਆ. ਮੇਕਾ ਕੜੀ ਸੰਭਾਲੀ, ਇੱਕ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਾਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਵਾ, ਬੜੀ ਵਡਿਆਈ ਮਿਲਦੀ ਆ. ਸੋ ਦਿਸ ਸ਼ਬਦ ਇਸ talks about so many things, but as I said, this is divine musings by Guru Nanak Dev Ji on what he sees in India at that time. Now we come to Shabds by Guru Ramdas Ji. ਬਸੰਤ ਹਿੰਡੋਲ ਘਰ ਦੂਜਾ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ. ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਨਾ ਬਾਲਕ ਵਾਂਗੂ, ਬੱਚੇ ਵਾਂਗੂ ਆ, ਬੜਾ ਚੰਚਲ ਵਾ. And the child has to be guided by the Guru to get eternal peace. Otherwise the child is bound to hurt himself. So Guru Sahib ਕਹਿੰਦੇ ਬਸੰਤ ਹਿੰਡੋਲ ਘਰ ਦੂਜਾ ਮਹਿਲਾ ਚੌਥਾ, ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪ੍ਰਸਾਦ. ਕਾਇਆ ਨਗਰ ਇੱਕ ਬਾਲਕ ਵਸਿਆ. ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਨਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਇੱਕ ਬਾਲਕ ਵਸਦਾ, ਮਨ. A child resides in this body village of ours, which is the man. Khinpal thir na rahai, but this childlike mind never keeps still even for a moment. ਅਣਗੋਪਾਵ ਯਤਨ ਕਰ ਥਾਕੇ ਬਾਰੰਬਾਰ ਪਰਮਾਈ. ਇਹਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰਨ ਲਈ ਨਾ ਕਈ ਯਤਨ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਰ ਮੋੜ ਮੋੜ ਕੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਭੱਜਦਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਭਟਕਦਾ ਰਹਿੰਦਾ. ਬਾਰੰਬਾਰ ਪਰਮਾਈ. You can try yourself. If you're sitting in your car and you say, okay, I'm going from my house to my workplace, I'm only going to think of God and the road in front of me. After you have reached from your house and you've gone to your destination, you reflect on what you thought about. You say, oh, I thought about this office file, I thought about that, about that. Oh, nahi tekda. Oh, balak nahi tekda, oh, bhajja firda rehda. Only way to subdue the mind is to shabd. Keep on reciting Vaheguru, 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 holy, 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 ਉਹ ਕਾਬੂ ਆ ਜਾਂਦਾ. ਸੋ ਕਾਇਆ ਨਗਰ ਇੱਕ ਬਾਲਕ ਵਸਿਆ, ਖਿਨਪਲ ਥਿਰ ਨ ਰਹਾਈ, ਅਣਕ ਪਾਵ ਯਤਨ ਕਰ ਥਾਕੇ ਬਾਰੰਬਾਰ ਪਰਮਾਈ. ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਬਾਲਕ ਇਕਤ ਕਰਿਆਨ. ਇਹ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ, ਇਹ ਬਾਲਕ ਮਨ ਨੂੰ ਨਾ ਹਿਰਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾ ਦੇ ਪਲੀਜ਼. ਐਂਡ ਗਾੜੀਆਂ ਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ? ਸਤਿਗੁਰ ਮਿਲੇ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪਾਈਏ, ਭਜ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ. ਓਨਲੀ ਵੈਨ ਯੂ ਮੀਟ ਦ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ, ਫਿਰ ਇਹ ਟਿਕਾਣੇ ਆ ਸਕਦਾ ਵਾ. ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਕਰ, ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਿਸ਼ਾਨ. ਰਾਮ ਨਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਤੂੰ ਪਰਵਾਨਿਆ ਜਾਏਗਾ. ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਪੈ ਜਾਊਗੀ ਕਿ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵਾ. ਰਹਾ ਤੇ ਸਰੀਰ ਇਨ ਵਿਚ ਦਿਸ ਬੋਡੀ, ਦਿਸ ਮਾਈਂਡ, ਦਿਸ ਚਾਈਲਡ ਲਾਈਕ ਮਾਈਂਡ is housed. ਇਹ ਮ੍ਰਿਤਕ ਮੜਾ ਸਰੀਰ ਹੈ, ਸਭ ਜਗ ਜਿਤ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਵਸਿਆ. Now because of the mind, if he doesn't have Ram Naam,
subduing it. The body is like a dead corpse. A mritak mada sarir hai. Mada. Mada means something which is clothed by some skin. Normally, ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮੜੀਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਾ. The body is clothed in some skin. As you burn it, as you cremate it, everything is gone. ਇਹ ਮ੍ਰਿਤਕ ਮੜਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਸਭ ਜਗ ਜਿਸ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਵਸਿਆ. ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਵਸਿਆ ਨਾ, ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, the body is like a dead corpse. ਰਾਮ ਨਾਮ ਗੁਰੂ ਉਦਕ ਚੋਂ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਹਰਿਆ ਹੋਵਾ ਵਸਿਆ. But if the Guru blesses you with Ram Naam, Udak means Amrit Rupi Naam, Pani. He blesses you with Amrit Rupi Naam, Pani, Chuaya, drenches you, Utto Chonda, daswe dwar vichon. Phir Harya hova rasya. Then the mind and the body becomes rejuvenated, green and ever fresh. मैं निरखत निरखत सरीर सब खोजा एक गुरमुख चलते दिखाया. गुरु साहब कहते हैं मैं सारे पासे निरखत में खोजा, चंगी तरह भाल की. एक गुरमुख चलते दिखाया. जो गुरु वाल मुख रखिया ना, मैनू गुरु ने समझ बख्शी. ते गुरु की कहता, बार खोज मोए सब सागत, हर गुरमती घर पाया. बार ना लभ रब नू, बाहर खोज मोह सब सागत. माया दे पिछे लग के ना लभ लभ के मर जाते बंदे. हरि नू किवें पाईदा? गुरमती, गुरु दी मत लैके घर विच, शरीर दे घर दे विच इहनू पाला रब नू. दीना दीन दयाल पए है जो कृष्ण बिदर कर आया. वो प्रभु इन्ना दयाल हुंदा, ही सो मर्सीफुल. गरीबां उपर इन्ना दयाल हुंदा. दीना, those who are humble and very downtrodden and lowly and who have no one else to help them, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਬੜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਦਾ. ਦੀਨਾ ਦੀਨ ਦਿਆਲ ਪਏ ਹੈ ਜੋ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਬਿਦਰ ਕਰ ਆਇਆ. ਜਿਵੇਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਬਿਦਰ ਦੇ ਘਰ ਗਿਆ ਸੀਗਾ. ਬਿਦਰ ਬੜਾ ਨਿਮਾਣਾ ਸੀਗਾ. ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਉਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਵਸਿਆ ਸੀਗਾ, instead of going to Duryodhan's house. And Sudama was a very poor person. He was a friend of Krishna. And ਰੱਬ ਦੀਨਾ ਤੇ ਇੰਨਾ ਦਿਆਲ ਹੁੰਦਾ, ਮਿਲਿਓ ਸੁਦਾਮਾ ਭਾਵਨੀ ਧਾਰ. ਆਪਦਾ ਬਾਲ ਸਿਖਾਈ ਮਿੱਤਰ ਜਦੋਂ ਸੁਦਾਮਾ ਗਿਆ ਨਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਮਿਲਣ, ਸਭ ਕੁਛ ਆ ਗਏ ਦਾਲ ਦੇ ਪੰਜ ਸਮਾਇਆ. ਸਿਮਿਲਰਲੀ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਕੰਗਾਲ ਹੋਵੇ, ਗੁਰੂ ਕੋਲੇ ਆਣ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੇ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਮੇਰੇ ਤੇ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਤਕਲੀਫਾਂ ਚੋਂ ਕੱਢ ਦੇ, ਉਹ ਇੰਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਮਾਲੋ ਮਾਲ ਕਰ ਦਿੰਦਾ. ਸਭ ਕੁਛ ਆ ਗਏ ਦਾਲ ਦਾ. ਬਿਕਾਜ਼ ਮੰਗਣਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਆ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਾ. The trouble is we go around asking from people and from ਬਾਬੇਸ and ਸਿਆਣੇ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਮੰਤਰ ਦੇ ਦੇ, ਮੇਰੀ ਲੋਟਰੀ ਲੱਗ ਜਾਵੇ. ਸਭ ਕੁਛ ਆ ਗਏ ਦਾਲ ਦੇ ਪੰਜ ਸਮਾਇਆ. ਰਾਮ ਨਾਮ ਕੀ ਪੈਜ ਵਡੇਰੀ ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪ ਰਖਾਈ. ਗੁਰੂ ਜੀ has said earlier ਕਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਬਿਦਰ ਕਰ ਆਇਆ, then ਮਿਲੋ ਸੁਦਾਮਾ ਭਾਵਨੀ ਧਾਰ. In this line Guru ji says, ਭਾਵੇਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਐਕਚੁਅਲੀ ਰਾਮ ਨਾਮ ਕੀ ਪੈਜ ਵਡੇਰੀ, ਰਾਮ ਨਾਮ ਮਿਲਿਆ ਸੀਗਾ. ਰਾਮ ਨਾਮ ਕੀ ਪੈਜ ਵਡੇਰੀ ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਆਪ ਰਖਾਈ. ਇਹਦੀ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਪੈਜ ਵਡੇਰੀ ਰੱਖੀ ਆ, ਜੇ ਸਭ ਸਾਗਤ ਕਰੇ ਬਖੀਲੀ, ਇੱਕ ਰਤੀ ਤਿਲ ਨਾ ਘਟਾਈ. ਐਂਡ ਰਾਮ ਨਾਮ ਵਿਲ ਮੇਨਟੇਨ ਦ ਓਨਰ ਐਂਡ ਦ ਡਿਗਨਿਟੀ ਆਫ ਹਿਸ ਨੇਮ. ਸੋ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪ, ਹੀ ਵਿਲ ਨੈਵਰ ਲੈਟ ਯੂ ਡਾਊਨ. ਆਪਦੀ ਪੈਜ ਜ਼ਰੂਰ ਰੱਖੇਗਾ. ਇੱਕ ਰਤੀ ਤਿਲ ਨਾ ਘਟਾਈ. ਰਤਾ ਪਰ ਵੀ ਉਹਦੀ ਪੈਜ ਨਹੀਂ ਘਟਣ ਦਿੰਦਾ. ਜਨ ਕੀ ਉਸਤਤ ਹੈ ਰਾਮ ਨਾਮਾ ਦੇ ਦੀ ਸੋਭਾ ਪਾਈ. ਤੇਰਾ ਜਨ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹਨੂੰ ਵਡਿਆਈ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਰਾਮ ਨਾਮ ਰਾਹੀਂ, ਤੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਪਤਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਮੇਰਾ ਭਗਤ ਆ. ਨਿੰਦਕ ਸਾਕਤ ਖਵ ਨਾ ਸਕੇ, ਤਿਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੁਕੀ ਲਾਈ. ਜਿਹੜੇ ਨਿੰਦਕ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਸਾਕਤ ਮਾਇਆ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭਜਣ ਵਾਲੇ, ਰਿੱਧੀਆਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਹਦੀ ਵਡਿਆਈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਹਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ. ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਰੱਬ ਦੇ ਸੇਵਕ ਨੂੰ, ਤਿਲ ਆਪਣੇ ਘਰ ਲੁਕੀ ਲਾਈ. ਦੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਲਿਟਰਲੀ ਸੈਟ ਫਾਇਰ ਟੂ ਦੇਅਰ ਓਨ ਹੋਮਸ. ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਈਰਖਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ. ਜਨ ਕੋ ਜਨ ਮਿਲ ਸੋਭਾ ਪਾਵੇ, ਗੁਣ ਮੈਂ ਗੁਣ ਪ੍ਰਗਾਸਾ. ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ,
दास बन के होर दासां नूं मिल जाके सिट इन ह्यूमिलिटी इन साध संगत गुण में गुण प्रकाशा ते गुण रब दे गुण एक दो हो जाणगे होर भी गुण अंदरों प्रकट होणगे मेरे ठाकुर के जन प्रीतम प्यारे जो होवे दासन दासा ਜਿਹੜੇ ਦਾਸਾਂ ਦਾ ਦਾਸ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦਾ ਪਿਆਰਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੀ ਬਿਕਮਸ ਬਿਲਵਡ ਟੂ ਦ ਲਾਰਡ ਆਪੇ ਜਲ ਅਪਰੰਪਰ ਕਰਤਾ ਆਪੇ ਮੇਲ ਮਿਲਾਵੇ ਉਹਦੀ ਖੇਡ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਸਹਿਜ ਮਿਲਾਏ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦਾ ਜੋ ਜਲ ਜਲੇ ਸਮਾਵੇ ਜੋ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਜਲ ਮੇਂ ਜਲ ਆਏ ਸਮਾਨਾ ਤੇ ਜੋਤੀ ਸੰਗ ਜੋਤ ਜੋ ਜਲ ਮੇਂ ਜਲ ਆਏ ਘਟਾਣਾ तो ज्योति संग जोत समाना मिट गए गवन पाए विश्राम नान प्रभ के सत कुर्बान Now in this shabd here, the next shabd by Guru Arjan Dev Ji Pacha, Guru Ji, you see, ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਵਾਨ ਆਏ ਨਾ, and also on the internet we get this, ਕਿਸੇ ਸਾਖੀ ਦਾ ਆਸਰਾ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਸਿਰ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, of course, a lot of ਸਾਖੀਆਂ are exaggerated, a lot of stories are exaggerated, but ਜਿਹੜੀਆਂ ਭਗਤਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਖੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਸਾਖੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਸਾਖੀ ਸੁਣ ਕੇ ਆਪਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਭਿੱਜ ਕੇ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪ see there are different ways to like the word kahani is a question is a story is it comes from kaha ke nahi we don't know whether the story is true or not kaha ke nahi kahani Sakhi means sa akhi. It was so said by the elders. ਜਿਹੜੀ ਸਾਖੀ ਆਖੀ ਗਈ ਆ ਸੀਨੇ ਬਸੀਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੋਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮ ਦੀ ਰੌਸ਼ਨੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਲਿਸਨ ਟੂ ਦ ਸਟੋਰੀਜ਼ ਆਫ ਦੀ ਡਿਵੋਟਡ ਵਨਸ who relied on Naam. Get inspired by them and recite the Lord's name yourself. So Guru Sahib, in this long shabd here, states 19 persons who were saved by reciting the Lord's name. And all of them have different approaches to Naam. So it's not just one approach to God. As long as it's a godly approach with humility and with love, Guruji says, as you read the Sakhis, pata lag janda ki oh bach gaya. So Guru Sahib ਕਹਿੰਦੇ ਬਸੰਤ ਮਹਿਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਕਰ ਪਹਿਲਾ ਦੋ ਤੁਕੀਆਂ ਸੁਣ ਸਾਖੀ ਮਨ ਜਪ ਪਿਆਰ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀਆਂ ਤੇ ਆਪਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪ ਫਸਟਲੀ ਗੁਰੂ ਜੀ ਗਿਵਸ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਅਜਾਮਲ ਉਦਰਿਆ ਕੇ ਇੱਕ ਬਾਰ ਅਜਾਮਲ ਵੱਡਾ ਪਾਪੀ ਸੀਗਾ ਉਹਦੀ ਸਾਖੀ ਸੁਣ ਕਿ ਪਾਪੀ ਵੀ ਬਚ ਸਕਦਾ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਨਾਰਾਇਣ ਤੇ ਉਹ ਬਚ ਗਿਆ ਉਹਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾ ਜਿਵੇਂ ਉਹਦੀ ਭਾਵਨੀ ਹੋਵੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਟੈਲਸ ਅਬਾਊਟ ਅਜਾਮਲ ਐਟ ਅੰਗ 981 ਅਜਾਮਲ ਪ੍ਰੀਤ ਪੁੱਤਰ ਪ੍ਰਤਕੀਨੀ ਕਰ ਨਾਰਾਇਣ ਬੋਲਾਰੇ ਮੇਰੇ ਠਾਕਰ ਕੇ ਮਨ ਭਾਏ ਪਾਵਣੀ ਜਮ ਕੰਕਰ ਮਾਰ ਵਿਦਾਰੇ ਸੋ ਅਜਾਮਲ ਬਚ ਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਬਾਲਮੀਕੇ ਹੋਵਾ ਸਾਧ ਸੰਗ ਬਾਲਮੀਕ ਵਾਸ ਅ ਡਾਕੂ ਚੋਰ ਸੀ ਹੀ ਵਾਸ ਅ ਹਾਈਵੇ ਰੋਬਰ ਉਹਨੇ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਚ ਗਿਆ ਨਾ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਖੀਆਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹੇਗਾ how will you know about who Balmik was? So Guruji says we must get some knowledge about the ਸਾਖੀਆਂ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਵਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਖੀ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣੀ ਚਾਹੀਦੀ we should only stick to just Nirol Naam good stick to Nirol Ram but the Naam itself says ਸਾਖੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਤੇ get inspired by them ਬਾਲਮੀਕੇ ਹੋਵਾ ਸਾਧ ਸੰਗ ਟਰੂ ਕੋ ਮਿਲਿਆ ਹਰ ਨਿਸੰਗ ਟਰੂ ਭਗਤ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮਿਲਿਆ ਕਿਵੇਂ ਹਰ ਨਿਸੰਗ ਨਿਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਟਰੂ ਭਗਤ ਨੇ ਜਦੋਂ ਭਗਤੀ ਕੀਤੀ ਰੱਬ ਦੀ ਨਾ ਨਿਸੰਗ ਹੋ ਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹ ਸੰਗ ਸੰਗਣਾ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਸਕੈਰਡ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਅਨਸ਼ੋਰ ਨਿਸੰਗ ਅਨਫਲਿੰਚਿੰਗ ਫੇਥ ਟਰੂ ਕੋ ਮਿਲਿਆ ਹਰ ਨਿਸੰਗ ਤੇਰੇ ਅਸੰਤ ਜਨਾ ਤੇਰੇ ਅਸੰਤਾ ਜਾਚੋ ਚਰਨ ਰੇਨ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਸੰਤ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਮੈਂ ਮੰਗਦਾ ਵਾਂ
I want to be in humble company of the saintly ones. ਲੈ ਮਸਤਕ ਲਾਵੋ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਦੇਣ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਲਾਉਣਾ, ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਰਹਾਓ। ਗਣਕਾ ਉਤਰੀ ਹਰ ਕਹਿ ਤੋਤ। ਗਣਕਾ was a ਵੇਸਵਾ, was a prostitute. ਉਹ ਬਚ ਗਈ। ਹਰ ਕਹਿ ਤੋਤ, ਤੋਤਾ। A sadhu came to her kutia, and when he saw that she was dressed as a prostitute, going for mujra in her dancing and enticing men, he quickly wanted to go away. ਕਹਿੰਦੀ ਉਹ ਢਹਿ ਪਈ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ। ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਪਾਪ ਹੀ ਕਰਦੀ ਆਈ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਰੱਬ ਦਾ ਪਿਆਰਾ, ਮੈਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿਣਾ, ਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੋਤਾ ਵਾ, ਤੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਆਖਿਆ ਕਰ ਤੋਤਾ ਰਾਮ ਬੋਲ, ਰਾਮ ਰਾਮ। ਸੋ ਕਹਿੰਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੋਤੇ ਨੂੰ ਰਾਮ ਰਾਮ ਜਪਾਉਂਦੀ ਜਪਾਉਂਦੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਗਈ। ਸੋ ਕੋਈ ਵਸੀਲਾ, ਕੋਈ ਬਹਾਨਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦਾ। ਗਣਕਾ ਉਦਰੀ ਹਰ ਕਹਿ ਤੋਤ, ਗਜਿੰਦਰ ਧਿਆਇਓ ਹਰ ਕੀਓ ਮੋਖ। ਗਜਿੰਦਰ ਉਸਦਾ ਹਾਥੀ, ਤੰਦੂਏ ਨੇ ਫੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਬਚ ਗਿਆ। ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਮੁਖ, ਉਹਨੂੰ ਮੁਕਤੀ ਮਿਲ ਗਈ। ਵਿਪਰ ਸੁਦਾਮੇ ਦਾਲਤ ਭੰਜ। ਵਿਪਰ ਮੀਨ ਬ੍ਰਾਹਮਣ। ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਸੁਦਾਮੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬੀ ਸੀ, ਕੰਗਾਲ ਪੁਣਾ ਸੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਕਿਵੇਂ? ਰੇਮਨ ਤੂੰ ਵੀ ਭਜ ਗੋਬਿੰਦ। ਹੇ ਮਣਾ ਤੂੰ ਵੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪ। ਬਦਕ ਉਦਾਰਿਓ ਖੰਭ ਪ੍ਰਹਾਰ। ਬਦਕ, ਬਦਕ was the hunter who shot Krishna's heel, like Achilles, Krishna died. But before he died, Krishna blessed him. ਉਹ ਵੀ ਬਚ ਗਿਆ। ਬਦਕ ਉਦਾਰਿਓ ਖੰਭ ਪ੍ਰਹਾਰ। ਕੁਬਜਾ ਉਦਰੀ ਅੰਗੁਸ਼ਟ ਧਾਰ। ਕੁਬਜਾ, ਕੁਬਜਾ was a hunchback. She used to massage the king and the courtiers. ਤੇ ਕੁਬਜਾ ਕੁੱਬ ਕੱਢ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ। On the way she met Krishna at the bridge. And ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਆ? ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ ਕੰਸ ਨਾ ਰਾਜਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਤੇਲ ਲੈ ਕੇ ਮਾਲਿਸ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਚੱਲੀ ਹਾਂ। ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਲ ਦੇ ਦੇ। ਉਹ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੀ ਪ੍ਰਭੂ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣੀ ਤੇਲ। ਉਹ ਟੁੱਠਾ ਉਹਦੇ ਤੇ। He put his foot on her toe and he jerked upwards. ਉਹਦਾ ਕੁੱਬ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਨਿਹਾਲ ਹੋ ਗਈ। ਕੁਬਜਾ ਉਦਰੀ ਅੰਗੁਸ਼ਟ ਧਾਰ। Replace his feet on the thumb, actually on the toe. Bidar udaryo dast pai. Bidar was the father was a king, his mother was a maid servant, so he was treated very badly. But he had dasat pai. He had humility in him, and he was saved. Bidar udaryo dast pai. Reman tu bhi har ਧਿਆਏ। ਤੂੰ ਵੀ ਹਰੀ ਨੂੰ ਧਿਆ, ਦਾਸਤ ਪਾਏ ਨਿਮਰਤਾ ਵਿੱਚ ਵਸ ਕੇ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਰੱਖੀ ਪੈ ਜਾਪ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਭਗਤ ਦੀ ਲਾਜ ਰੱਖੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਨਰਸਿੰਘ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ, ਨਰਸਿੰਘ ਰੂਪ ਧਾਰ ਕੇ ਹਰਨਾਕਸ਼ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ, ਨਰਸਿੰਘ ਰੂਪ ਧਾਰ ਕੇ ਹਰਨਾਕਸ਼ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਰੱਖੀ ਹਰ ਪੈ ਜਾਪ। ਬਸਤਰ ਸ਼ੀਨਤ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਰੱਖੀ ਲਾਜ। ਬਸਤਰ, Draupadi was supposed to be shamed and her honor was supposed to be stained by Dusasan, but as her sari was being taken off, her sari became endless and she could not be ashamed. ਉਹਦੀ ਲਾਜ ਰੱਖ ਲਈ। ਬਸਤਰ ਸ਼ੀਨਤ ਦ੍ਰੋਪਦੀ ਰੱਖੀ ਲਾਜ। ਜਿਨ ਜਿਨ ਸੇਵੇ ਅੰਤ ਬਾਰ। ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਨਾ ਅਖੀਰ ਸਮੇਂ, ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕੀਤਾ, ਰੇਮਨ ਸੇਵ ਤੂੰ ਪਰੇ ਪਾਰ। ਹੇ ਮਣਾ ਤੂੰ ਵੀ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਤੇਰਾ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਤੰਨੇ ਸੇਵਿਆ ਬਾਲ ਬੁੱਧ। ਭਗਤ ਤੰਨਾ ਜੀ ਬਾਲ ਬੁੱਧ, ਬਾਲਕ ਵਾਲੀ ਬਿਰਤੀ ਨਾਲ, in a very childish, not childish, in a very innocent, ਮਾਸੂਮ ਬਾਲਕ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੰਨੇ ਸੇਵਿਆ ਬਾਲ ਬੁੱਧ
त्रिलोचन गुरमिल भई सिद्ध। त्रिलोचन भगत ने गुरु ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ, त्रिलोचन भगत जी का गुरु भगत नामदेव जी सी। त्रिलोचन गुरमिल भई सिद्ध, बेणी को गुर कियो प्रगास। भगत बेणी आत्मक रोशनी होए अंदरों, बेणी को गुर कियो प्रगास, रे मंतूपी होए दास। सो ये ਜਿਹੜੇ जिन्हां दे नाम जपे ना, गुरु साहिब कहते इन्हां दे साखियां पढ़, इन्हां दे साखियां सुन, ते इन्हां तो प्रेरणा लैके तू नाम जप। सुन साखी मन जप प्यार, अजामल उदय के एक बार। की पता तू एक बार जपेगा तेरा भी पार उतार हो जाऊगा। So we get inspired by the stories of those who were devoted in their love for God. बेनी को गुर कियो प्रगास, रे मन तू भी होए दास। जयदेव त्यागो अहम में, Bhakt Jayadev ji has got two shabds in Gurbani. And Guruji says the central point of Bhakt Jayadev ji's bhakti was he got rid of all his ego, of the hankar अंदरों कढ़ दिता जयदेव जी ने, ते बच गया, भगत बन गया। ना ही उधरियो सैन सेव, भगत सैन। He was a नाई, he was a barber, बुत्तियां करता हुंदा सीगा। सैन नाई बुतकारिया वो घर घर सुनिया, हृदय वसिया पार ब्रह्म भगता में गणिया। सो नाई उधरियो सैन सेव, मन डिग न डोले कहूँ जाए। हे मना तू साखियां सुन सुन के अंदर प्रेरणा पाव दी, तू क्यों डिगन डोले करता फिरदा, इधर उधर भजदा फिरदा वां। मन तू भी तरसे शरण पाए, तू ही तरस कि मैं वाहिगुरू की शरण च आवां, कि मैं भी बच जावां। जिन अनुग्रह ठाकुर कियो आप, से तैं लीने भगत राख। जिन्हां ते वाहिगुरू ने आप कृपा की ना, वो आपदे भगतां की रक्षा करदा। ते जो भगतां की रक्षा करदा ना, he doesn't count तिनका गुण अवगुण ना विचारियो कोई। He doesn't count कि ने इन्हें चंगे गुण कीते, इन्हें अवगुण इन्हें कीते। He doesn't. He just once he decides to give his grace, वो गुण अवगुण नहीं विचारदा। ये भी तो देख मन लगा सेव, ये सब कुछ वेख के ना तू भी आपदे मन नूं ओदी सेवा विच ला। कबीर त्यायो एक रंग, सो भगत कबीर जी एक रंग, एक दे नाल प्यार पा के नाम जपी गया, ध्याई गया, ते भगतां विच गिणिया गया। नामदेव हर ज्यो बसे संग। नामदेव जी दी ये भली रीत सी कि वाहिगुरू नूं सदा अंग संग दे हाजर नाजर समझदा हुंदा सीगा, ते हाजर नाजर वेखदे वेखदे दर्शन हो गए। नामदेव हर ज्यो बसे संग, रविदास ध्याए प्रभ अनूप। Rehrass ji was a chamyar, was a cobbler. He was an outcast in the scheme of caste. But Rab nu Anup, bada sona, te pitra samjh ke ਉਹਨੂੰ ਧਿਆਇਆ, te ਭਗਤ ਬਣ ਗਿਆ. Finally, so there are 19 names which have been mentioned by Guru Arjan Dev Ji. The final name, Guru Nanak Dev Govind Roop. Guru Nanak Dev Ji ਭਗਤੀ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਜਪ ਜਪ ਕੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਰੂਪ ਹੀ ਬਣ ਗਿਆ. He became the very image of God himself. Guru Nanak Dev became the very embodiment of all virtues of the Lord. Guru Nanak Dev Govind Roop. Now we come to Basant Mahela Panjma. Guruji tells us of the dangers we face if we don't pray and obtain Basant Avastha. ਜੇ ਆਪਾਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਜੁੜੀਏ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਇਹ ਹਾਲਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਅਣਕ ਜਨਮ ਭਰਮੇ ਜੋਨ ਮਾਏ, ਕਈ ਜਨਮਾਂ ਵਿੱਚ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਭਟਕਣ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਈਦਾ ਵਾ. ਹਰ ਸਿਮਰਨ ਬਿਨ ਨਰਕ ਪਾਏ. Both here and hereafter you end up living in hell. ਹਰ ਸਿਮਰਨ ਬਿਨ ਨਰਕ ਪਾਏ, ਭਗਤ ਬਿਹੁਣਾ ਖੰਡ ਖੰਡ. ਜਿਹੜਾ ਭਗਤੀ ਤੋਂ ਸਖਣਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਖਾਲੀ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਟੋਟੇ ਟੋਟੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ. He is cut apart into pieces. ਬਿਨ ਬੂਝੇ ਜਮ ਦੇਤ ਦੰਡ. And without understanding the Lord's hukum, the jams will punish him. ਬੜੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੰਦੇ ਆ. ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਜਮ ਕਾ ਠੇਂਗਾ ਬੁਰਾ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਹਿਆ ਜਾਏ, ਇੱਕ ਜੋ ਸਾਧੂ ਮੋਹ ਮਿਲਿਓ ਤਿਨ ਲਿਓ ਅੰਚਲ ਲਾਏ.
बिन बूझे जम दे ते दंड गोबिंद भजो मेरे सदा मीत। ये मेरे मित्र श्री गुरु बड़ी प्यारी बोली वरतदे आ। भावें किड्डा भी पापी होवे कहंदे मेरा मित्रा तू नाम जप मेरे गोबिंदा। साध शब्द कर सदा प्रीत ते सच्चे शब्द राहीं सच्चे शब्द नाल प्यार पा। फॉल इन लव विद डिवाइन शब्द रहाओ। संतोख ना आवत कहूँ काज तूम बहादुर सब माया पा साज। सारी माया ਦਾ ਕਰਕੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਸੰਤੋਖ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਸਬਰ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਬਿਨ ਸੰਤੋਖ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਰਾਜਾ। ਅੰਦਰੋਂ ਭੁੱਖ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਮੈਂ ਆਹ ਵੀ ਕਰ ਲਵਾਂ, ਆਹ ਵੀ ਘਰ ਲੈ ਲਵਾਂ, ਆਹ ਵੀ ਗੱਡੀਆਂ ਲੈ ਲਵਾਂ, ਆਹ ਵੀ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂ। ਸੰਤੋਖ ਨਾ ਆਵਤ ਕਹੂੰ ਕਾਜ ਇਹ ਮਾਇਆ ਤੂੰ ਬਹਾਦਰ ਸਭ ਮਾਇਆ ਸਾਜ। ਇਹ ਮਾਇਆ ਤਾਂ ਸਾਜ ਵਾ, ਤਮਾਸ਼ੇ ਦਾ ਧੂੰਆਂ ਵਾ, ਬਦਲਾਂ ਵਾਂਗੂ ਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਚਿਰ ਹੀ ਨਿਭਦਾ। ਇਟ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਅ cloud which is very deceptive. You think it's going to rain or it's going to give you some shade. In an instant it's whisked away by the wind. ਤੂੰ ਬਹਾਦਰ ਸਭ ਮਾਇਆ ਸਾਜ ਪਾਪ ਕਰਨ ਤੋਂ ਨਹਿ ਸੰਗਾਏ ਬਿਕਾ ਮਾਤਾ ਆਵੇ ਜਾਏ। ਜਿਹੜਾ ਪਾਪ ਕਰਦਾ ਨਾ ਕੋਈ ਸੰਗਦਾ ਨਹੀਂ, ਸ਼ਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਵਿੱਚ ਪਾਪ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਬਿਕਾ ਮਾਤਾ ਆਵੇ ਜਾਏ। ਬਿਕ ਦੀ ਮਾਇਆ ਦੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮਸਤਿਆ ਹੋਇਆ। ਹੀ ਇਜ਼ ਇੰਟੌਕਸੀਕੇਟਡ ਵਿਦ ਦ ਫਲੋ ਆਫ ਮਾਇਆ। ਆਵੇ ਜਾਏ ਉਹ ਜਮਦਾ ਮਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਹਾਂ ਕਰਤ ਬਦੇ ਬੇਕਾਰ ਮੋਹ ਲੋਭ ਡੁਬੋ ਸੰਸਾਰ। ਹਉਮੈ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਨਾ ਸਗੋਂ ਹੋਰ ਪਾਪ ਵੱਧ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਮੋਹ ਲੋਭ ਲਾਲਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਕੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਸਾਰ ਡੁੱਬ ਜਾਂਦਾ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਮਨ ਵਸ ਕੀਆ। ਮਨ instead of becoming in the subdued by ਨਾਮ ਕਾਮ ਐਂਡ ਕ੍ਰੋਧ ਮਨ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਸੋ ਕਾਮ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਭੱਜਦਾ, ਗੁੱਸਾ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਦਾ। ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਮੋਹ ਵਸ ਕੀਆ ਮਨ ਵਸ ਕੀਆ। ਸੁਪਨੇ ਨਾਮ ਨੇ ਹਰ ਲਿਆ। ਸੁਪਨੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। ਕਭੀ ਰਾਜਾ ਕਬ ਮੰਗਣਹਾਰ। ਉਹਦੀ ਖੇਡ ਵਾ। ਜੇ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਰਾਜਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਚਾਹਵੇ ਤੈਨੂੰ ਮੰਗਤਾ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ, ਭਿਖਾਰੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦਾ। ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਬੰਧੋ ਸੰਸਾਰ। ਗੇੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੰਸਾਰ ਫਸਿਆ ਹੋਇਆ ਬੰਧਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮਨ ਉਦਾਹਰਨ ਕਾ ਸਾਜ ਨਾ ਆਏ। And he makes no effort to subdue the mind or to train the mind. ਮਨ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਵਸੀਲਾ ਕੋਈ ਉਦਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਪਾਪ ਬੰਧਨ ਨਿਤ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏ। ਅਤੇ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਬੰਧਨ ਹੋਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਵੱਧਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪੈਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਈਠ ਮੀਤ ਕੋ ਸਖਾ ਨਾ ਆਏ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਇਹ ਪਾਪਾਂ ਵੱਲ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ ਪਾਪ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਅਖੀਰ ਤੇ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਮਿੱਤਰ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਆਪ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਏ। ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਰਮ ਕਰੀ ਜਾਣਾ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਤੇਰਾ ਭਾਰ ਚੱਕਣਾ। ਆਪ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਏ ਜਾ ਕੇ ਕੀਨੇ ਹੋਤ ਬੇਕਾਰ। ਜਿਹੜੇ ਕਰਮਾਂ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਪਾਪ ਵੱਧਦੇ ਹਨ। ਸੇ ਛੋਟ ਚਲਿਆ ਖਿਨਮੇ ਗਵਾਰ। ਸਾਰੇ ਧਨ ਪਦਾਰਥ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾਣੇ ਪੈਣੇ ਆ। ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਬਹੁਤ ਭਰਮਿਆ। ਮਾਇਆ ਦੇ ਜਕੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਧੱਕੇ ਖਾਂਦਾ ਵਾ, ਭਰਮ ਭੁਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਪੈ ਗਿਆ। ਕਿਰਤ ਰੇਖ ਕਰ ਕਰਮਿਆ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿਰਤ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਬਿਕੋਜ਼ ਹੀ ਡਜ਼ ਐਕਸ਼ਨਸ ਇਨ ਮਾਇਆ, ਹੀ ਡਜ਼ ਪਾਪ। It is written, okay, you have done one pap, you will do another 5 more paps because it increases. ਉਹ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦਾ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦਾ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦਾ until you bang your head against a wall and you collapse. ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਬਹੁ ਪਰਮਿਆ ਕਿਰਤ ਰੇਖ ਕਰ ਕਰਮਿਆ ਕਰਨੇ ਹਾਰ ਅਲਿਪਤ ਆਪ। ਐਂ ਤੇ ਜੋ ਤੂੰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਲਿਖੀ ਜਾਂਦਾ ਬਟ ਹੀ ਇਜ਼ ਡਿਟੈਚ ਫਰੋਮ ਆਲ। ਉਹ ਆਪਦੀ ਖੇਡ ਵੇਖ ਰਿਹਾ। ਨਹੀਂ ਲੇਪ ਪ੍ਰਭ ਪੁੰਨ ਪਾਪ। ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਕਰਦਾ, ਹੀ ਇਜ਼ ਦ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਫੋਰਸ, ਬਟ ਸਾਡੇ ਪਾਪ ਪੁੰਨ ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ। ਹੀ ਇਜ਼ ਟੋਟਲੀ ਡਿਟੈਚਡ। ਹੀ ਇਜ਼ ਅਨਸਟੇਨਡ ਬਾਈ ਆਲ ਆਵਰ ਐਕਸ਼ਨਸ। ਰਾਖ ਲੈ ਗੋਬਿੰਦ ਦਿਆਲ। ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ, ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ। ਇਨ ਦ ਲਾਸਟ ਟੂ ਪਦਾਸ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿਵੇਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਰਾਖ ਲਿਓ ਗੋਬਿੰਦ ਦਿਆਲ ਤੇਰੀ ਸ਼ਰਨ ਪੂਰਨ ਕਿਰਪਾਲ। ਤੁਝ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਨਹੀਂ ਥਾਉ ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰਭ ਦਿਓ ਨਾਮ। Again and again Guruji says, ask for naam, ask for naam. ਨਾਮ ਇਸ ਰੱਬ ਦੇ ਗੁਣ। ਰੱਬ ਦੇ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸ ਗਏ, ਰੱਬ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸ ਗਿਆ, ਤੂੰ ਬਚ ਗਿਆ।
ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਪ੍ਰਭ ਦੇਓ ਨਾਮ, ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਤੂੰ ਕਰਨਹਾਰ, ਤੂੰ ਉੱਚਾ ਤੂੰ ਬਹੁ ਅਪਾਰ। ਉਹਦਾ ਜਸ ਕਰਨਾ, ਗੁਣ ਗਾਉਣੇ। ਕਰ ਕਿਰਪਾ ਲੜ ਲਿਓ ਲਾਏ, ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਪ੍ਰਭ ਕੀ ਸ਼ਰਨਾ। Now we come to the very famous Basant Ki War, Mahal Panjma. It is not Mahla Panjma, it's Mahal Panjma. There are some shabds where the word Mahla is not used, but the word Mahal is used. When you read the Chaupadas of Guru Nanak Dev Ji, from Ang 14 to Ang 26, there are 3 shabds there where Guruji has written, Sri Raag Mahal Pehla. It's not Mahla Pehla, it's not Mahla Pehla. And when you have Mahal Pehla, there will be Ankad under Lalla. Guru aap hi janda why he calls it Mahal instead of Mahla. So, Basant Ki War, Mahal Panjma. Now, ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਰਾਂ 22 ਵਾਰਾਂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਦੇ 22 wars are odes, ballads in praise of God, praise of the Gurmukhs, in praise of the rail warriors who take to Naam and subdue all the evil elements within them and outside. ਮਨਮੁਖਾਂ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਵਿਕਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਜਿੱਤ ਪਾਉਂਦੇ ਆ. The wars are all about that. In this war, this is in Basant Raag, it's a very short war. There's only 3 paragraphs. And is the shortest of the 22 wars. It has got no sloks, just like the war of Bhai Satta Balwandi ji. And there is a Sakhi in Suraj Prakash, which says that this war is incomplete. The Sampradayas say that Guruji was about to write more to this war when the Langri came and said, Guruji, langar tayar ho gaya wa, aanke langar chak lo, it's lunch time. And according to the Sakhi, Guruji didn't want to insult the Anna Devta, so he got up quickly to eat langar and he didn't complete the war. What nonsense. The Gurus never believed in any Devtas. You know, when we read Asaki War, Guruji describes the actions of a Vaishnavi sadhu. He claims he is very pure. Pehla sucha aap hoye, suche baitha aaye. Suche age rakhyon, koi na pityo jaye. So he purifies himself. He said, I don't want any shadow also of any uncaste person or lower caste person to come nearby. Koi na pityo aaye. Sucha hoye ke je vya laga padan slok. ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਜਪਦਾ ਕੋਈ ਦੇਵਤੇ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਲੋਕ ਪੜ੍ਹਦਾ. ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ with so much of purity and bathing and cleanliness, when he puts the food inside, it goes and lodges in a very dirty place because there's no naam inside the body. ਕੋਥੀ ਜਾਏ ਸਟਿਆ ਕਿਸੇ ਲੱਗਾ ਦੋਖ. You think you are very pure because you have a piece Anna Devta, Pani Devta, Basanta Devta, Loon. And with all these Devte, you put in kyo and you say, wow, it's the food of the gods, of the Devtas. Panjwa Paya Kirt, Tahoa Pak Pavit is a question. Huh? You put in kyo and you become purified. Guruji says you can try all you want. Papi Shotan Gadya. ਥੁੱਕਾਂ ਪਈਆਂ ਤਿੱਤ. ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣਾ ਨਾ ਪਾਪੀ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਥੁੱਕਾਂ ਪਈਆਂ ਤੈਨੂੰ. You are literally spat upon in the spiritual world because you have not prayed to God. You have been praying to all kinds of lower energies. ਥੁੱਕਾਂ ਪਈਆਂ ਤਿੱਤ. And Guruji ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜਿਤ ਮੁਖ ਨਾਮ ਨਾ ਉਚਰੈ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਰਸ ਖਾਏ, ਨਾਨਕ ਏਵੇਂ ਜਾਣੀਐ tit mukh thukka pai. So there's no way Guru Arjan Dev Ji would have got up to please the Anna Devta, and that's why this war became short and he didn't write it. Even if he had gone to eat lunch, if Guruji wanted to write it, he could have written it after lunch anyway. So Gurus or Sadhgurus, nothing could block them. So Guru Sahib
In this war says Basant ki war mahal panjma. I just mentioned the Sakhi because ਕਈ ਸਾਖੀਆਂ ਨਾ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਮਨ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਅਕਲ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ in the context of ਨਾਮ. ਹਾਂਜੀ. And if you look at the numbering of this war, at the end of the war, the number 3 brackets 1 are given. So Guruji has made it very clear ਕਿ war ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਪੌੜੀਆਂ ਵਾ, and this war is written by one Guru. 3 brackets 1, that means it's complete war. ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਰੂਪ ਸਾਧ. ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਹਰ ਕਾ ਨਾਮ ਧਿਆਇ ਕੇ ਹੋ ਹਰਿਆ ਪਾਏ. ਇਨ ਕੀਪਿੰਗ ਵਿਦ ਦ ਫੈਕਟ ਦੈਟ ਇਹ ਬਸੰਤ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਰ ਵਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹਰੀ ਦਾ ਨਾਮ ਧਿਆ ਕੇ ਨਾ ਹਰਿਆ ਭਰਿਆ, ਬਿਕਮ ਫਰੈਸ਼ ਐਂਡ ਐਵਰਗ੍ਰੀਨ ਬਾਈ ਰਿਸਾਈਟਿੰਗ ਦ ਲਾਰਡਸ ਨੇਮ. ਕਰਮ ਲਿਖਣ ਤੇ ਪਾਈਏ ਇਹ ਰੁੱਤ ਸੁਹਾਈ. ਤੇਰੇ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਲਿਖੇ ਗਏ ਆ, ਇਹ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ ਚੰਗੀ ਰੁੱਤ ਆ ਗਈ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ. 133 ਪਵਨ ਮੌਲਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਪਾਈ. Entire nature around you is in full blossom. Let the blossoming be in your mind also. ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਫਲ ਪਾਈ. ਅੰਦਰੋਂ ਵੀ ਹਰਿਆ ਭਰਿਆ ਹੋ. And ਮਿਲ ਸਾਧੂ ਸੁਖ ਉਪਜੈ ਲੱਥੀ ਸਭ ਸ਼ਾਈ. And as you keep on reciting his name, as you unite with the Sadguru, Shabd Guru within your mind, mil sadhu sukh upjai, lathi sab shai. Sari paap, sari kalakh, sare jade tere kilvikhwa, lath jaange. The central theme is naam jap, harya parya ho jayega, tere paap katte jaange. Nan Singh mein ek naam, phir baud na tai. Once you rely on one naam, the one naam of the one Lord, ਫਿਰ ਬੌੜ ਹਤਾਈ, ਮੁੜ ਕੇ ਤੇਰਾ ਭਟਕਣਾ ਦੌੜ ਭੱਜ ਮੁੱਕ ਜਾਊਗੀ. And as you recite his name, not only do you become rejuvenated and your paap ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, the 5 vikars inside you, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ, they also become tied up. ਪੰਜੇ ਬੱਦੇ ਮਹਾਬਲੀ ਕਰ ਸੱਚਾ ਢੋਆ. As you recite naam and you keep on doing your daily activities, focusing on God, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਅਹੰਕਾਰ ਕਾਬੂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਚ ਪਾਇਣ ਵਿੱਚ ਦਿਓ ਖੜੋਆ. And there comes a time when you are no longer reciting his name, he takes over. ਆਪਾਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਨਾ, ਪਰ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ there comes a time when ਸੇ ਸਿਮਰੇ ਜਿਨੀ ਆਪ ਸਿਮਰਾਏ ਨਾਨਕ ਤਾਕੇ ਲਾਗੋ ਪਾਏ. ਉਹ ਆਪ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ, ਕਰਾਉਂਦਾ. ਸੋ ਆਪਣੇ ਚਰਨ ਚ ਪਾਇਣ ਵਿੱਚ ਦਿਓ ਖੜੋਆ. ਜਿਹੜਾ ਦਇਆਵਾਨ ਪ੍ਰਭੂ, ਉਹ ਆਪ ਬਾਣੀ ਚ ਪਾਉਂਦਾ. ਰੋਗ ਸੋਗ ਸਭ ਮਿਟ ਗਏ ਨਿਤ ਨਵਾਂ ਨਿਰੋਵਾ. ਬਿਲਕੁਲ ਅਰੋਗ ਹਰਿਆ ਭਰਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ. ਦਿਨ ਰਹਿਣ ਨਾਮ ਧਿਆਨ ਦਾ, ਫਿਰ ਪਾਏ ਨਾ ਮੋਹ. ਮੁੜ ਕੇ ਮੌਤ ਜਨਮ ਮਰਨ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਮੌਤ ਨਹੀਂ ਨੇੜੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ ਆਉਂਦੀ. ਜਿਸ ਤੇ ਉਪਜੈ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਫਿਰ ਹੋਵਾ. ਤੇ ਜਿੱਥੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾ ਜਾਂਦਾ. ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਇ ਸਮਾਵੇ. Remember in the first line, in the earlier line, ਦਿਨ ਰਹਿਣ ਨਾਮ ਧਿਆਨ ਦਾ, ਫਿਰ ਪਾਇ ਨਾ ਮੋਆ. ਜਿਸ ਤੇ ਉਪਜਿਆ ਨਾਨਕਾ ਸੋਈ ਫਿਰ ਹੋਆ. ਜਿੱਥੋਂ ਉਪਜਿਆ ਸੀ, ਜਿੱਥੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਗਿਆ. Now Guruji says, where did he come from? ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਇ ਸਮਾਵੇ. ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਇਹ ਸਮਾਉਂਦਾ ਵਾ. But Professor Sahib Singh looks at this line and he says, ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਇ ਸਮਾਵੇ. So he interprets this line by saying, ਕੋਈ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਕਿੱਥੋਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ. Never has anyone interpreted such a line with so much of recklessness and complete disregard of Gurbani. Can you imagine Professor Sahib Singh saying, this line says, ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਇ ਸਮਾਵੇ. ਕਿੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਰੱਬ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਸਮਾਉਂਦਾ ਵਾ. ਬਾਣੀ says in so many places ਕਿ ਉਹ ਅਜੂਨੀ ਵਾ ਐਂਡ ਉਹ ਕਟਕੜ ਵਾਸੀ ਆ ਤੇ ਬਲਹਾਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਸਿਆ, ਵਸਦਾ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਵਾ. ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਜਾਈ ਲਖਿਆ, ਨਾ ਉਮਰੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸੋਗ, ਦੰਦਾ ਰਹੇ ਨਾ ਝੁਕੇ ਭੋਗ. So this line is completely misread by Professor Sahib Singh. I just say that because ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨਾ
ਕਈ ਵਾਰੀ ਟੀਕਾਕਾਰ ਵੀ ਟੱਪਲਾ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਾਏ ਸਮਾਵੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਐਂਡ ਐਟ ਵਨ ਅਵਸਥਾ, ਸੁਣ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਸੁਣ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਟਿਕਾ ਕੇ ਰੱਖਦਾ, ਅਖੀਰ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਾਉਣਾ। ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਖਸਮ ਕੇ ਕੌਣ ਕੀਮਤ ਪਾਵੇ, ਕੌਣ ਉਹਦੀ ਕੀਮਤ ਪਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਵੀ ਆਰ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਬਾਈ ਹਿਮ, ਹਾਊ ਕੈਨ ਵੀ ਐਵਰ ਐਸਟੀਮੇਟ ਹਿਜ਼ ਗਲੋਰੀ। ਕੌਣ ਕੀਮਤ ਪਾਵੇ। ਕਹਿਣ ਧਿਆਨ ਸੁਨਿਤ ਸੇ ਭਗਤ ਸੁਹਾਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪਦੇ ਨਾ, ਉਹ ਚੰਗੇ ਸੋਹਣੇ ਭਗਤ ਵਾ। ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਸਾਹਿਬੋ ਦੂਸਰਾ ਲਵੇ ਨਾ ਲਾਵੇ। ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅਗਮ ਅਗੋਚਰ ਸਾਹਿਬ, ਨੋ ਵਨ, ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਬਰਾਬਰੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸੱਚ ਪੂਰਾ ਗੁਰੂ ਉਪਦੇਸਿਆ ਨਾਨਕ ਸੁਣਾਵੇ। ਇਹ ਸੱਚ ਨਾ ਜੋ ਇਸ ਵਾਰ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਮਿਲਿਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਨਾਨਕ, ਪੰਜਵੇਂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਉਪਦੇਸ਼ ਰੱਬ ਦਾ, ਰੱਬੀ ਨੂਰ ਦਾ, ਤੁਰਕੀ ਬਾਣੀ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਸੁਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਨਾ ਵੀ ਕਮ ਟੂ ਬਸੰਤ ਬਾਣੀ ਭਗਤਾਂ ਕੀ। ਕਬੀਰ ਜੀ ਘਰ ਪਹਿਲਾ। ਕਬੀਰ ਜੀ ਸੀਜ਼ God as pervading and blossoming everywhere in all his ਕੁਦਰਤ। ਭਗਤ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਕਬੀਰ ਜੀ ਘਰ ਪਹਿਲਾ, ਬਸੰਤ ਬਾਣੀ ਭਗਤਾਂ ਕੀ, ਕਬੀਰ ਜੀ ਘਰ ਪਹਿਲਾ। ਯੁਗਾ ਸੁਸਾ ਮੌਲੀ ਧਰਤੀ ਮੌਲਿਆ ਆਕਾਸ਼। ਮੌਲੀ ਮੀਨਸ ਟੂ ਬੀ ਬਲੋਸਮਿੰਗ, ਖਿੜਿਆ ਹੋਇਆ। ਉਹ ਧਰਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੌਲਿਆ ਹੋਇਆ, ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖਿੜਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਕਟਕਟ ਮੌਲਿਆ ਆਤਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਅਤੇ ਹਰ ਇੱਕ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਜ਼ ਬਲੋਸਮਿੰਗ ਫੋਰਥ ਇਨ ਹਿਜ਼ ਗਲੋਰੀ। ਰਾਜਾ ਰਾਮ ਮੌਲਿਆ ਅੰਤ ਪਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਵਿਆਪਕ ਪ੍ਰਭੂ ਨਾ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਕਈ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਹੀ ਬਲੋਸਮਸ ਫੋਰਥ ਇਨ ਮੈਨੀ ਕਲਰਸ। ਜੇ ਦੇਖੋ ਤੇ ਰਿਆਸ ਮਾ, ਜਿੱਧਰ ਵੇਖੀਦਾ ਨਾ ਉੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਵਾ। ਰਹੋ ਦੁਤੀਆ ਮੌਲੇ ਚਾਰ ਵੇਦ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵਾ ਕਿ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ ਨੇ ਖੇੜੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੇਦ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ। ਸਿਮਰਤ ਮੌਲੀ ਸਿਓ ਕਤੇਬ, ਅਤੇ ਕਤੇਬ ਅਤੇ ਸਿਮਰਤੀਆਂ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੌਜ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਆਈਆਂ। ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਕ੍ਰੀਏਟਡ ਬਾਈ ਹਿਮ। ਸ਼ੰਕਰ ਮੌਲਿਓ ਯੋਗ ਧਿਆਨ। ਸ਼ੰਕਰ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਆਪਦੇ ਜੋਗੀ ਬਣ ਕੇ ਧਿਆਨ ਲਾਉਂਦਾ ਵਾ, ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਪਰ ਕਬੀਰ ਕੋ ਸੁਆਮੀ ਸਭ ਸਮਾਨ। ਕਬੀਰ ਦਾ ਸੁਆਮੀ ਨਾ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਪਰਿਪੂਰਨ ਵਾ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਭਗਤ ਜੀ ਇਨ ਦ ਨੈਕਸਟ ਸ਼ਬਦ ਸੇਜ਼, ਪੰਡਤ ਜਨ ਮਾਤੇ ਪੜ੍ਹ ਪੁਰਾਣ। ਪੁਰਾਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਨਾ, ਮਾਤੇ ਮੀਨਸ ਟੂ ਬੀ ਇੰਟੋਕਸੀਕੇਟਡ, ਬੜੇ ਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਬਿਕਮ ਵੈਰੀ ਐਂਗਰੋਸਡ। ਪੰਡਤ ਜਨ ਮਾਤੇ ਪੜ੍ਹ ਪੁਰਾਣ, ਜੋਗੀ ਮਾਤੇ ਜੋਗ ਧਿਆਨ। ਅਤੇ ਜੋਗੀ ਮਸਤੇ ਹੋਇਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਜੋਗ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹਾਂ। ਦੈਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਵਨ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ ਅਸ। ਸੰਨਿਆਸੀ ਮਾਤੇ ਅਹਮ ਏਵ। The sannyasi, the one who, they say we have given up the world and dedicated ourselves to God, ਉਹ ਜੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੰਨਿਆਸੀ ਮਾਤੇ ਅਹਮ ਏਵ, ਉਹ ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਤਪਸੀ ਮਾਤੇ ਤਪ ਕੈ ਪੇਵ, ਜਿਹੜੇ ਤਪਸਵੀ ਆ, those who do great penances and torture their bodies, ਉਹ ਆਪਦੇ ਤਪੱਸਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮਸਤੇ ਹੋਇਆ। ਸਭ ਮਦ ਮਾਤੇ ਕੋ ਨ ਜਾਗ। ਕਬੀਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਆਪਦੀ ਮਸਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਦੇ ਇੰਟੋਕਸੀਕੇਟਡ ਵਿਦ ਦੇਅਰ ਓਨ ਮੈਥਡਸ, ਪਰ ਕੋਈ ਜਾਗਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ। ਦੇ ਆਰ ਅਸਲੀਪ ਔਨ ਦ ਸਪਿਰਿਚੁਅਲ ਵਰਲਡ। ਸੰਗੀ ਚੋਰ ਕਰ ਮੂਸਨ ਲਾਗ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸੁੱਤੇ ਹੋਏ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹੀ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਮੋਹ ਹੰਕਾਰ ਚੋਰ ਬਣ ਕੇ ਨਾ ਲੁੱਟ ਲੈਂਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਫਲ। ਰਹਾ ਜਾਗੈ ਸੁਖ ਦਿਓ ਅਰ ਅਕੂਰ। ਭਗਤ ਜੀ ਸੇਜ਼, now let me tell you about those who are truly awake. Some stay awake doing their yogic dhyan, but spiritually they are asleep. Now those who are really awake, jagay Sukhdeo ar Akur, Sukhdev Bhagat, Akur Bhagat, they were truly awake and aware. Hanumant jagay Tarlankur. Hanuman was physically awake. Tarlankur, ਆਪਦੀ ਪੂਛ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਨਾ, he was awake, physically awake. ਸ਼ੰਕਰ ਜਾ ਕੇ ਚਰਨ ਸੇਵ,
शिव जी भी ਉਹਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜਾਗ ਪੈਂਦਾ ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ। ਕੱਲ ਜਾਗੇ ਨਾਮਾ ਜੈ ਦੇਵ। ਤੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਜੈਦੇਵ ਜੀ ਜਾਗੇ ਅੰਦਰੋਂ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਜੀ ਸੇਜ਼ there are many kinds of ਜਾਗਤ ਸੋਧ ਬਹੁ ਪ੍ਰਕਾਰ, ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਜਾਗਣਾ ਤੇ ਸੌਣਾ ਵਾ। ਤੇ ਕਿਹਦਾ ਜਾਗਣਾ ਪ੍ਰਵਾਨ ਵਾ? ਗੁਰਮੁਖ ਜਾਗੇ ਸੋਈ ਸਾਰ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਵੱਲ ਮੁੱਖ ਰੱਖ ਕੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈ ਕੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਲੈ ਕੇ ਜਾਗਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਜਾਗਣਾ ਚੰਗਾ ਵਾ। ਇਸ ਦੇਹੀ ਕੇ ਅਦਕ ਕਾਮ ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਭਜ ਰਾਮ ਨਾਮ। ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਵਾ, ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਰਾਮ ਨਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਵਾ। Now the next shabd is a very, very difficult shabd, where Pakshi is speaking in very mystical terms. See, normally from the union of male and female, a child is born. Here, Guruji talks about when Maya takes over, सब कुछ पुट्ठा हो जाता। जोए खसम है जाया। नॉर्मली खसम वाहिगुरु आ, उन्हें माया नू बनाया, माया नू जन्म दिता। बट हियर जो माया टेक्स ओवर ना, जोए खसम है जाया। कल युग दे लक्षण वेखो, एवरीथिंग इज टॉपसी टवी against the natural order of things, as they should be according to his hukam. So joy माया ना ने खसम पति नू जन्म दिता. So there's so much importance given to Maya. Maya नू रब बनाई बैठे आ, and they feel Maya is the one which created everything. जोए खसम है जाया, पूत बाप खिलाया. Normally बाप पुत्र नू खटाउंदा, पूत पुत्र नू बाप नू, पुत्र हुण बाप नू खटाउंदा वा. In other words, the body, the mind is now being played about by the thoughts. पूत बाप खिलाया, बिन सरवना खीर पिलाया. Now, बिन सरवना खीर पिलाया. Kheer is dud. Normally, the man feeds the jeev, but it is not natural. Maya, the wife has given birth to the husband. The man the man will enter into a relationship with her. The man, which is really the Put, since born of Maya, now plays around with the father. The Jeev Atma is the man, makes the Jeev his plaything. Actually, Shabdana Bada Dunga, it is all about things which have become topsy-turvy against the natural order of things. Bin Sarvana Kheer Pilaya, Dekho Loga Kal Ko Pao. So Pagji is talking, Kaljug de Lachan Vekho. Hey Loko, Kaljug de Lachan Vekho. Dekho Loga Kal Ko Pao. सुत मुकलाई अपनी माँ. पुत्र ने अपनी माँ व्याह लई. See, Pagji using Shabd Pasha, Sant Pasha. At Ang 151, Guru Nanak Dev Ji tells us, Mata Mat Pita Santokh. The Mat is the mother, the father is Santokh, and the union of Mat and Santokh will give rise to a Kaun Nanak Satsantach Pog. There will be a put, there will be from this Mat and Santokh, a good thought will come. That thought is the Put. Now, instead of the Put coming out of the union of Santokh and Mat, the Put takes over. The thoughts take over the mind. Sut Maklai Apni Mao. ਮਨ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੋਚਾਂ ਨਾ, ਮਨ ਤੇ ਉੱਪਰ ਕਾਬੂ ਪਾ ਲਿਆ, and the child, the thought has now overpowered the mother like mind. ਸੁਤ ਮੁਕਲਾਈ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਰਹਾਓ. ਪੱਗਾ ਬਿਨ ਹੁਰੀਆ ਮਾਰਤਾ, and the mind now has got no legs, ਪੱਗਾਂ, ਪਰ
छाला मारता फिरता, हुरिया मारता, बदने बिन खिर खिर हासता. Badana means move. It's a Sanskrit word for mouth. The mind has got no mouth. But ਆਪਦੀਆਂ ਚਲਾਕੀਆਂ ਕਰਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਸੋ ਮੋੜ ਮੋੜ ਕੇ ਹੱਸਦਾ, ਬੜੀ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਖੁਸ਼ੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਹੱਸਦਾ. ਹੀ ਇਜ਼ ਹੈਪੀ ਵਿਦ ਹਿਜ਼ ਓਨ ਸਕੀਮਸ. ਨਿੰਦਰਾ ਬਿਨ ਨਰ ਪੈ ਸੋਵੇ, ਤੇ ਨੀਂਦ ਬਿਨਾ ਇਨਸਾਨ ਸੋਇਆ ਹੋਇਆ ਵਾ. ਹੀ ਇਜ਼ ਅਸਲੀਪ ਇਨ ਹਿਜ਼ ਇਗਨੋਰੈਂਸ. although he is not physically sleepy, he is asleep in his ignorance. Bin basar kheer bilove. Now normally basan, you churn the milk to get some butter, but without any butter, without a churn, the milk is being churned. He does useless things, wasted efforts through the mind, because the mind is going against the order of nature. Bin astan gaulaveri. Now ਜਿਹੜੀ ਗਾਂ ਸੀ, ਮਨ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਲਵੇਰੀ ਆ, ਪਰ ਮਨ ਸਮਝਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬੜਾ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੂਗੀ. ਬਿਨ ਅਸਤਨ ਗਊ ਲਵੇਰੀ. Without udders the cow gives milk. He thinks Maya will give him something very useful, but it gives him nothing. ਪੈਂਡੇ ਬਿਨ ਬਾਟ ਕਨੇਰੀ. ਸਫ਼ਰ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ ਨਾ ਰਸਤਾ ਬਹੁਤ ਲੰਮਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਵਾ. ਪੈਂਡੇ ਬਿਨ ਬਾਟ ਕਨੇਰੀ. Without taking the path towards God, it looks like it's going to be a very long journey. But Guruji says on this path, it looks very far, because bin Sadguru baat na pai. Asal rasta Sadguru da sakda, koh kabir samjhai. Actually, it's so tough to shabd. This shabd is so mystical. But Kabir ji has got some shabds which are known as Ult Bansi, where Bhagji talks about, he takes the nature of man, which is against the order of his hukam. And in some universities in India, University of Hyderabad and a few other universities, you have chairs of Bhakt Kabir ji studies. And scholar after scholar, they have literally gone crazy trying to interpret these shabds, because they are interpreting the shabds purely based on the language he has used. We interpret these shabds, Kabir shabds, in the context of Gurbani, through Naam. And when Naam is the base, then we can get some basis as to what Kabir ji is talking about. But still it's very mystical and very tough. Okay. Now we come to a shabd where Bhagji describes about Prahlad Bhakta, the unflinching commitment of Prahlad ji to Ram Naam. Prahlad Pathai Padan Sal. Pathai means Pejya. Prahlad ji nu ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਸਤੇ ਭੇਜਿਆ, ਪੜ੍ਹਨ ਸਾਲ ਪਾਠਸ਼ਾਲਾ ਨੂੰ, ਕਿੰਡਰਗਾਰਟਨ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ, ਸਕੂਲ ਨੂੰ. ਸੰਗ ਸਖਾ ਬੋਲੀਏ ਬਾਲ, ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਦੋਸਤ ਬਾਲਕ ਦੇ ਨਾਲ ਚਲੇ ਗਏ. ਮੋਕੋ ਕਹਾਂ ਪੜਾਵਸ ਆਲ ਜਾਲ. ਤੇ ਸੰਡਾ ਮਰਕਾ ਦੇ ਟੀਚਰ ਸੇ, ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਜੋ ਅਸੀਂ ਲਿਖਦੇ ਹਾਂ, ਜੈ ਹਰਨਾਕਸ਼ ਜੈ ਹਰਨਾਕਸ਼. ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ, why are you teaching me nonsense? Why you teach me about ਆਲ ਜਾਲ, things will bring me bondage? मोको कहाँ पढ़ावस आल जाल, मेरी पटिया लिख दो Sri Gopal. On my blackboard, on my small slate, I only want to write God's name. Nahi chodo re Baba, Ram Naam. See, when we read the history, the Sakhi of Bhakt Prahlad ji, Prahlad ji's mother, Diyadu, stayed in Narada Rishi's hermitage. And she was a very pious woman. As she was expecting Prahlad ji, she started doing lots of Simran. Vaheguru kardi rahi, Ram Ram kardi rahi. And when Prahlad ji was born, she had a very pious bent of mind. Hor kisi cheez wal lagda hi nahi siga. So, since life begins in the womb, when the mother is carrying the child, whatever she thinks, whatever she does has a great effect on the child being developed in a womb. So, मेरी पट्टिया लिख दो श्री गोपाल, नहीं छोड़ो रे बाबा राम नाम. मेरा और पढ़न से नहीं काम. I don't want to read anything else. Sunday मर के कहो जाए. So Sunda and Marka went and complained to Harnakish. प्रहलाद बुलाए बेगत आए. So Harnakish कहता, प्रहलाद को छेती नाल इत्थे ले आओ.
ਤੂੰ ਰਾਮ ਕਹਿਣ ਕੀ ਛੋੜ ਮਾਨ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਆਦਤ ਤੂੰ ਪਕਾ ਲਈ ਆ ਰਾਮ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ, ਛੱਡ ਦੇ। ਤੁਝ ਤੁਰਤ ਛਡਾਓ ਮੇਰੋ ਕਯੋ ਮਾਨ। ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ 'ਚ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਵਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਤੂੰ ਛਡਾ ਲੂੰਗਾ। ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਮੰਨ ਲੈ। ਤੂੰ ਗਾੜੀ ਬਾਲ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਕੋ ਕਹਾਂ ਸਤਾਵੋ ਬਾਰ ਬਾਰ। ਮੁੜ ਮੁੜ ਕੇ ਕਿਉਂ ਮੈਨੂੰ ਦੁੱਖ ਦਿੰਦਾ। ਪ੍ਰਭ ਜਲ ਥਲ ਗਿਰ ਕੀਏ ਪਹਾੜ। ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਜਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਥਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ। ਇੱਕ ਰਾਮ ਨਾਲ ਛੋੜੇ ਗੁਰੇਗਾਰ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਨਾਮ ਛੱਡ ਦਿੱਤਾ, ਗੁਰੇਗਾਰ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਲਾਹਨਤਾਂ ਗਾਲ ਪਵੇਗੀ। ਔਰ ਬੀ ਗੋਇੰਗ ਅਗੇਂਸਟ ਮਾਈ ਗੁਰੂ। ਮੋਕੋ ਕਾਲ ਜਾਰ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰ ਡਾਰ। ਮੈਨੂੰ ਸਾੜ ਦੇ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਨੂੰ ਸੁੱਟ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਮਾਰ ਦੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਰਾਮ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ। ਕਾੜ ਖੜਕ ਕੋਪਿਓ ਰਿਸਾਏ। ਖੜਕ ਇਸ ਤਲਵਾਰ ਲੈ ਕੇ ਨਾ, ਕੋਪਿਓ ਕੋਪ, ਗੁੱਸੇ ਵਿੱਚ ਖੜਕ ਲੈ ਕੇ, ਇਨ ਫਰਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ, ਇਨ ਇਰੀਟੇਸ਼ਨ, ਰਿਸਾਏ, ਖਿੱਚ ਕੇ, ਬੜਾ ਔਖਾ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਤੁਝ ਰਾਖਣ ਹਾਰੋ ਮੋਹੇ ਬਤਾਏ। ਕੌਣ ਤੈਨੂੰ ਬਚਾਉਂਦਾ ਵਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ। ਇੱਥੇ ਵਾ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਜਲ ਥਲ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਹੋ ਆ ਥੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ। ਇਜ਼ ਹੀ ਇਨ ਦਿਸ ਪਿਲਰ ਆਲਸੋ। ਪ੍ਰਭ ਥੰਮ ਤੇ ਨਿਕਸੇ ਕੈ ਬਿਸਥਾਰ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਥੰਮ ਵਿੱਚੋਂ ਉਹ ਨਰਸਿੰਘ ਰੂਪ ਬਣਾ ਕੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਗਿਆ ਮਹਾਰਾਜ। ਹਰਨਾਕਸ਼ ਦਿਓ ਨਖ ਵਿਦਾਰ। ਹਰਨਾਕਸ਼ ਨੂੰ ਚੀਰ ਦਿੱਤਾ, ਫਾੜ ਦਿੱਤਾ ਨੌਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਪਰਮ ਪੁਰਖ ਦੇ ਦੇਵ, ਹੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੇ ਮਾਲਿਕ। ਭਗਤ ਹੇਤ ਨਰਸਿੰਘ ਭੇ। ਭਗਤਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰਾ, ਭਗਤਾਂ ਖਾਤਰ ਨਰਸਿੰਘ ਦਾ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਕੋ ਲਖੇ ਨਾ ਪਾਰ। ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਅੰਤ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਉਦਾਰੇ ਅਣਕ ਬਾਰ। So Bhagji in the final line says, over the ages, God has saved many Prahlads. ਕਈ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਉਹਨੇ ਬਚਾਏ ਵਾ। ਭਗਤ ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਜੀ ਵਰਗੇ ਭਗਤ ਕਈ ਵਾਰੀ ਬਚਾਇਆ ਕਈ ਭਗਤਾਂ ਨੂੰ। ਪ੍ਰਹਲਾਦ ਉਦਾਰੇ ਅਣਕ ਬਾਰ। Bhagji then speaks of the overpowering power of lust and infatuations in humans. See, every culture has got some aspects of, like the Romans, you have Cupid, the love god. The Greeks have got Eros. In the Indian culture, we have Kamdev, the god of love and lust. And Kamdev nu Madan kende. Cupid. Cupid is known as Kamdev and also known as Madan. So Bhagji ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਸ ਤਨ ਮਨ ਮਦੇ ਮਦਨ ਚੋਰ। In my mind and body, within my mind and body lies this thief known as lust, madan chor. And this lust takes away my power to think rationally. Jin gyan ratan her leen more. It takes away my power of reflection. It just overpowers me. And I don't know what I'm doing. मैं अनाथ प्रभ कहो कहाए। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਬੜੀ ਸ਼ਰਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਇਹ ਦੁੱਖ ਕੱਟਾਂ, ਦੁੱਖ ਦੱਸਾਂ। ਕੋਕੋ ਨਾ ਬਿਗਤੋ ਮੈਂ ਕੋ ਆਏ। ਭਗਤ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, but this last, tell me, who has not been subject to it? ਕੋਕੋ ਨਾ ਬਿਗਤੋ ਮੈਂ ਕੋ ਆਏ। ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਕੌਣ ਇਸ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਕੌਣ ਨਹੀਂ ਇਸ ਲਸਤ ਤੋਂ ਖਜਲ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ? ਮਾਦੋ ਦਾਰਨ ਦੁੱਖ ਸਹਿਓ ਨਾ ਜਾਏ। ਇਹ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਨਾ ਨਹੀਂ ਸਹਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਮੇਰੋ ਚੱਪਲ ਬੁੱਧ ਸਿਓ ਕਹਾਂ ਵਸਾਏ। ਮੇਰੀ ਭੈੜੀ ਮੱਤ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਵਸਾਵਾਂ? What power do I have against my fickle mind which is subjecting itself to lust? ਸੰਖ ਸਨੰਦਨ ਸਿਵ ਸੁਕਾਦ। ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਵਰਗੇ, ਸਨਕ ਸੰਦਨ ਵਰਗੇ, ਸੁਖਦੇਵ ਵਰਗੇ ਨਾਭ ਕਮਲ ਜਾਣੇ ਬ੍ਰਹਮਾਦ। ਸਮਝਦੇ ਹਨ ਕਿ ਬ੍ਰਹਮਾ ਤੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਕਮਲ ਦੀ ਨਾੜੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ।
ते कबजन जोगी जटा धार कई जोगी कोई लम्मे वालां वाले सब आपन औसल चले सार अपना समा लंघा के चले गए। तू अथा मोहे था नाए, हे वाहिगुरू तू एडा वड्डा वा, मैनू बचा लै। मोहे था नाए, मैं तेरी डूंघाई नहीं माप सकदा। प्रभ दीनादात प्रभ दीनानाथ दुख कहो काए, मैं किहदे कोल जाके आपदा दुख दसां, किथे कोकण जाऊं। मोरो जन्म मरण दुख आत तीर, मेरा जन्म मरण माया दे विच ही आ। All my dying and living pains, wealth and faith are in you. मोरो जन्म मरण दुख आत तीर, सुख सागर gun raw kabir. I dedicate everything to you. All my pains, my lusts, my dirty thoughts, everything I surrender to you. Sukh sagar gun raw kabir. मैं हे सुखां दे सागर, मैं तेरे गुण गवाई जाना वां, तू ही मैनू बचा सकदा वां। Now in the next Shabd, Guruji describes the body as, in terms of a merchant. नायक एक बंजारे पांच, ये जिहड़ा शरीर ना इहदे विच एक नायक वा, एक मुखी बंजारा वा, ते बंजारे पांच, the five traders। मन दे विच एक बंजारा वा ते पंज कामदायक, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार बंजारे हैं। बद पचीसक संग काच, ते एक बल्द वा, whatever is traded, the bull-like, the ox-like body, the vikars, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार have multiplied by themselves। 25 बन गए। बद पचीसक संग काच, and this body ox is now carrying all perishable merchandise, कच्चियां चीजां, नासवन चीजां चक्की फिरदा। 9 बइयां 10 गोहण आए, ते 9 दरवाजे आ, ते 10 गोहण बोरियां। I have filled myself with 10 bags of karmic bondages। कसन 72 लागी ताए। 72 is among the Indian scientists and medicine men, it was believed that the body has got 72 nerve centers। So the entire body, चंगी तरह कसियां होइयां नाड़ियां, कसन 72 लागी ताए। The body is tied by 72 ropes, चंगियां नाड़ियां, चंगी तरह कसियां होइयां वा। मोए ऐसे बन सो नहीं काज। I wish to have nothing to do with such a trade which brings me karmic bondage। जै कटे मूल नित बड़े ब्याज। रोज ही मेरा जिंदगी दा जेड़ा मूल घटदा जांदा, ते ब्याज, my karmic bondages increases every day। Every day my capital decreases and my interest rises। जै कटे मूल नित बड़े ब्याज। सात सूत मिल बंज कीन, कई तरह के कर्म 17 सूत्रां का व्यापार किया। I've traded in all kinds of trades। सात सूत मिल बंज कीन, कर्म भावनी संगलीन। See, सात सूत, normally we have, when you go to any trader trading in clothes and trades, they will say the trades have got the 7 colors of the rainbow। So Pagji is saying, I've traded in all the 7 colors of the rainbow with all kinds of trades। सात सूत मिल बंज कीन, कर्म भावनी संगलीन, ਅਤੇ ਕਰਮਾਂ ਦੀਆਂ ਉਮੀਦਾਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਚਲਾਈਆਂ। 3 ਜਗਾਤੀ ਕਰਤਰਾਰ, ਇਹ ਮਾਇਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ 3 ਗੁਣ ਨਾ, ਰਜੋਗੁਣ ਸਤੋਗੁਣ, they scramble for their share, all the shades of Maya। And when the Banjara has to go, he wipes his hands and he goes naked। ਚਲੋ ਬੰਜਾਰਾ ਹਾਥ ਚਾਰ, ਪੂੰਜੀ ਹਿਰਾਣੋ ਬੰਜ ਟੂਟ। When the body chariot is broken, Punji Hirano, Banj Toot, my trading in this world is interrupted, Mera Vanj ithe tut janda, there is Tando Gayo Food, te mera sara Sri Rupi jeda
ਟਾਂਡਾ ਸੀ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਟਾਂਗਾ ਸੀਗਾ, my horse cart is now broken to pieces. ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਮਨਸਰ ਸੀ ਕਾਜ, ਮੰਦੇ ਕਾਜ ਉਦੋਂ ਹੀ ਸਵਾਰੇ ਜਾਣਗੇ, ਸਹਿਜ ਸਮਾਨੋ ਤੈ ਭਰਮ ਪਾਜ. All this trading in all these three shades of Maya, in all colors of the trades, brings you ruin. Only when you trade in the world with Sehaj, Sehaj samano ਤੇ ਭਰਮ ਪਾਸ, ਸਾਰੇ ਭਰਮ ਭੁਲੇਖੇ ਭੱਜ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫੇਰ ਹੀ ਇਹ ਚੰਗੇ ਕਾਜ ਤੇ ਚੰਗਾ ਵਣਜ ਹੁੰਦਾ ਵਾ. The next ਸ਼ਬਦ Bhakt Ji talks to a Brahmin. If we look from the ਸ਼ਬਦ itself, ਸ਼ਬਦ ਤੋਂ ਹੀ ਸਾਖੀ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ. ਕੋਈ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਆਣ ਕੇ ਭਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਰਿਹਾ. You are not following the protocols of eating food. You should draw a proper chokka. I think Bhakt Ji was just sitting down. He was doing his tarna burna. He is weaving the clothes. And when it was lunchtime or so, he sat down on the floor, started eating his food. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪੰਡਤ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਖਾਣੇ ਨੂੰ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਇੱਦਾਂ ਤੂੰ ਖਾਣਾ ਤੂੰ ਜੂਠਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵਾ. ਜਿਹੜੇ protocols, the rules for eating, you are not following them at all. Your surroundings, you have not purified them. See, in Sikhism, there is no rules for eating. You just do shukrana of God and eat. Khosh hoke khao. But they have so many rules among the Brahmins. So Bhakt Ji is, from this shabd, is replying to the Brahman who says, "Tum sab kuch jhutha kha raha." And you know, when somebody challenges a Bhakt like that, ਉਹ ਗਾੜੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ, ਪਸੰਦ ਹਿੰਡੋਲ ਕਰ ਦੂਜਾ, ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸੁਣਦਾ, ਮਾਤਾ ਝੂਠੀ ਪਿਤਾ ਵੀ ਝੂਠਾ, ਝੂਠੇ ਹੀ ਫਲ ਲਾਗੇ. You're talking about impurity. The mother from which one is born is impure herself. The father who fathers you is also impure himself. And the fruit which comes out from the union of father and mother is also impure. ਝੂਠੇ ਹੀ ਫਲ ਲਾਗੇ. ਇਨਸਾਨ ਇੱਥੇ ਝੂਠਾ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਅਪਵਿੱਤਰ ਹੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ. He is never pure when he comes here. ਆਵੇ ਝੂਠੇ, ਜਾਏ ਵੀ ਝੂਠੇ, ਝੂਠੇ ਮਰਿਆ ਭਾਗੇ. And those who are unfortunate, they also go away from this world impure. ਕਹੋ ਪੰਡਤ ਸੂਚਾ ਕਵਨ ਥਾਉ, ਇਹ ਪੰਡਤਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਵਿੱਤਰ ਵਾ, ਜਹਾਂ ਪੈ ਸੋ ਭੋਜਨ ਖਾਓ, ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਬਹਿ ਕੇ ਭੋਜਨ ਖਾਣਾ ਉਹ ਪਵਿੱਤਰ ਵਾ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਪਵਿੱਤਰ ਕਰਾਂ. ਰਹਾਓ ਜੇਬਾ ਝੂਠੀ, ਬੋੜਦ ਝੂਠਾ, ਕਰਨ ਨੇਤਰ ਸਭ ਝੂਠੇ. ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜੀਭ ਵਾ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਝੂਠੀ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੋਲਦਾ ਵੀ ਝੂਠਾ ਹੀ ਝੂਠਾ. ਕਰਨ ਨੇਤਰ, ਉਹਦੇ ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਕੰਨ ਵੀ ਸਾਰੇ ਝੂਠੇ ਆ, ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਚੁਗਲੀਆਂ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ. ਇੰਦਰ ਕੀ ਝੂਠ ਉਤਰਸ ਨਾਹੀ. ਤੇ ਜੋ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਆਰਗਨਸ ਵਾ, ਇੰਦਰ ਕੀ ਝੂਠ ਉਤਰਸ ਨਾਹੀ, ਬ੍ਰਹਮ ਅਗਨ ਕੇ ਲੂਠੇ. ਤੂੰ ਤਾਂ ਸੜਿਆ ਭੁੱਜਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਤੈਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ ਸੁਚਮਤਾ ਦੀ. ਬ੍ਰਹਮ ਅਗਨ ਕੇ ਲੂਠੇ. You are burnt, you are consumed by the fire of purity, which you think is purity. ਬ੍ਰਹਮ ਅਗਨ ਕੇ ਲੂਠੇ. ਅਗਨ ਵੀ ਝੂਠੀ, ਪਾਣੀ ਝੂਠਾ, ਝੂਠੀ ਬੈਸ ਪਕਾਇਆ. ਜਿਹੜੀ ਅੱਗ ਜਿਹਦੇ ਤੇ ਤੂੰ ਭੋਜਨ ਪਕਾਉਂਦਾ ਨਾ ਉਹ ਵੀ ਝੂਠੀ ਆ. ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਪੈਰਿਸ਼ੇਬਲ. ਪਾਣੀ ਵੀ ਝੂਠਾ ਵਾ, ਝੂਠੀ ਬੈਸ ਪਕਾਇਆ. ਬੈਠਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਝੂਠੀ ਆ, ਰਸੋਈ ਵੀ ਝੂਠੀ ਆ. ਝੂਠੀ ਕੜਛੀ ਪਰੋਸਣ ਲਾਗਾ, ਝੂਠੇ ਹੀ ਬੈਠ ਖਾਇਆ. ਜਿਹੜੀ ਕੜਛੀ ਤੂੰ ਵਰਤਦਾ ਦਾਲ ਨੂੰ ਹਿਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਵੀ ਝੂਠੀ ਆ. ਜਿਹੜੇ ਥਾਂ ਤੇ ਤੂੰ ਬੈਠਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਬਹਿਣਾ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਵੀ ਝੂਠਾ ਹੀ ਆ. ਕਿੰਨੇ ਤੂੰ ਚੌਕੇ ਲਾ ਲਾ. ਗੋਬਰ ਝੂਠਾ, ਚੌਕਾ ਝੂਠਾ, ਝੂਠੀ ਦੀਨੀ ਕਾਰਾ. All the lines you draw around you to sanctify and to purify your place for eating are also impure. Then what is pure? ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਤੇਈ ਨਰ ਸੂਚੇ, ਸੂਚੀ ਪਰੀ ਵਿਚਾਰਾ. The only pure ones are those who keep pure thoughts, and their pure thoughts can only come from Naam. ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਤੇਈ ਨਰ ਸੂਚੇ, ਸੂਚੀ ਪਰੀ ਵਿਚਾਰਾ. In the next shabd by Bhakt Ramanand ji,
Bhakt Ramanand Ji was a great Bhakt who lived in Allahabad and UP, and then towards the end of his life he stayed in Banaras. Bhakt Ji was a Brahmin, but he had risen to a very high avastha, and he had given up all caste distinctions and all this Pakhandavad he had given up. But he was born into the Brahmin family, and it became the natural thing that every evening he would go and do the puja, the aarti of the devas in the mandir, but naam japan wala si. And in this Shabd Bhakt Ji describes, ਨਾਮ ਜਪਦਿਆਂ ਜਪਦਿਆਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨੂੰ ਸੱਦਣ ਆਏ, ਭਗਤ ਜੀ ਨੂੰ ਸੱਦਣ ਆਏ ਸੇਵਕ, ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਤ ਜੀ ਆਣ ਕੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਪੂਜਾ ਕਰਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਓ. ਐਂਡ ਹੀ ਇਜ਼ ਅਬਾਊਟ ਟੂ ਲੀਵ ਫॉर ਦ ਪੂਜਾ ਵੈਨ ਐਨਲਾਈਟਨਮੈਂਟ ਸਟ੍ਰਾਈਕਸ ਹਿਮ. ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਉੱਥੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਵਸਦਾ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਵਸਦਾ. ਸੋ ਭਗਤ ਜੀ ਡਿਸਕ੍ਰਾਈਬਸ ਦੈਟ ਮੋਮੈਂਟ ਵੈਨ ਐਨਲਾਈਟਨਮੈਂਟ ਸਟ੍ਰਾਈਕਸ ਹਿਮ, ਜਦੋਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਅੰਦਰੋਂ ਜੋਤ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ. ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਰੂਪ ਸਾਧ, ਕਤ ਜਾਈਏ ਰੇ ਕਰ ਲਾਗੋ ਰੰਗ. ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਆਣ ਕੇ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂ ਮੰਦਰ ਵਿੱਚ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂ, ਮੇਰੇ ਸਰੀਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੰਗ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਨਾਮ ਦਾ, ਮੇਰਾ ਚਿੱਤ ਨਾ ਚਲੈ, ਮਨ ਭਇਓ ਪੰਗ. ਮੇਰਾ ਮਨ ਹੁਣ ਤੁਰਨ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਿਆ, ਮਨ ਭਇਓ ਪੰਗ, ਮੇਰਾ ਮਨ ਤਾਂ ਪਿੰਗਲਾ ਬਣ ਗਿਆ. ਮਾਈ ਮਾਈਂਡ ਇਜ਼ ਬੀਂਗ ਕ੍ਰਿਪਲ, ਇਟ ਕੈਨੋਟ ਨਾਓ ਵੰਡਰ ਅਵੇ ਐਟ ਆਲ. ਇੱਕ ਦਿਵਸ ਮਨ ਭਈ ਉਮੰਗ. ਇੱਕ ਦਿਨ ਭਗਤ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਉੱਠੀ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਸ ਚੰਦਨ ਜੋ ਆ ਬਹੁਤ ਸੁਗੰਧ, ਕਿ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਖੁਸ਼ਬੂਦਾਰ ਅਤਰ ਅਤੇ ਚੰਦਨ ਦਾ ਲੇਪ ਲਾਵਾਂ ਮੰਦਰ ਦੇ ਵਿੱਚ. ਪੂਜਨ ਚਾਲੀ ਬ੍ਰਹਮ ਥਾਏ, ਮੈਂ ਠਾਕੁਰ ਦੁਆਰੇ ਚੱਲਿਆ ਸੀ, ਮੰਦਰ ਨੂੰ ਚੱਲਿਆ ਸੀਗਾ. ਸੋ ਬ੍ਰਹਮ ਬਤਾਇਓ ਗੁਰਮਨ ਹੀ ਮਾਏ, ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਕਹਿਤਾ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਸ਼ਬਦ ਵਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਵਸਦਾ, ਸ਼ਬਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਵਸਦਾ, ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਤੂੰ. ਐਂ ਭਗਤ ਜੀ ਸੇ ਜੈ ਜਾਈਏ ਤੈ ਜਲ ਪਖਾਨ. ਅਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਿੱਥੇ ਜਾਈਦਾ ਨਾ ਉੱਥੇ ਜਲ ਵਾ, ਪਾਣੀਆਂ ਤੀਰਥ ਵਾ, ਅਤੇ ਪਖਾਨ ਪੱਥਰ ਦਿਸਦੇ ਆ, ਮੂਰਤੀਆਂ ਦਿਸਦੀਆਂ ਵਾ. ਪਰ ਤੂੰ ਪੂਰੇ ਹੈ ਸਭ ਸਮਾਨ, ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਵਿਆਪਕ ਵਾ, ਤੂੰ ਸਿਰਫ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਹੀ ਤੂੰ ਇਹ ਮੂਰਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਆ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਤੂੰ ਆ. ਵੇਦ ਪੁਰਾਣ ਸਭ ਦੇਖੇ ਜੋਏ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਖੋਜ ਕੇ ਵੇਖ ਲਿਆ. ਉਹਾਂ ਤੋਂ ਜਾਈਏ ਜੋ ਇਹਾਂ ਨਾ ਹੋਏ. ਉਹ ਕਿੱਡੀ ਅਵਸਥਾ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਭਗਤ ਜੀ ਆ. ਵਾਓ, ਹੀ ਵੰਡਰ ਸਟਰਕ, ਵਿਸਮਾਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ. ਉਹਾਂ ਤੋਂ ਜਾਈਏ ਜੋ ਇਹਾਂ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਤਿਗੁਰ ਮੈਂ ਬਲਹਾਰੀ ਤੋਰ. ਸਦਕੇ ਜਾਣਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ, ਜਿਨ ਸਕਲ ਵਿਕਲ ਭਰਮ ਕਾਟੇ ਮੋਰ. ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਭਰਮ ਭੁਲੇਖੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ, ਲਾ ਦਿੱਤੇ. ਰਾਮਾਨੰਦ ਸਵਾਮੀ ਰਮਤ ਬ੍ਰਹਮ. ਰਾਮਾਨੰਦ ਜੀ ਹੁਣ ਰਮਤ ਬ੍ਰਹਮ, ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਰਮ ਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ. ਗੁਰ ਕਾ ਸ਼ਬਦ ਕਾਟੇ ਕੋਟ ਕਰਮ. ਗੁਰੂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਰਾਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਮੈਂ ਸਿਮਰਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਕਰਮ ਕੱਟੇ ਜਾਣਗੇ, ਕਰੋੜਾਂ ਹੀ ਕਰਮ ਕੱਟੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ. ਨੈਕਸਟ ਸ਼ਬਦ ਇਸ ਬਾਰ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ. ਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਭਾਵੇਂ ਕਿੰਨੀ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਆ ਜਾਵੇ. ਬਸੰਤ ਬਾਣੀ ਨਾਮ ਦਿਓ ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਰੂਪ ਸਾਧ. ਸਾਹਿਬ ਸੰਕਟ ਵੈ ਸੇਵਕ ਭਜੈ. Translation is wrong. It says, if the servant runs away when his master is in trouble, he will not have a long life and bring shame to all his family. No. Here the word Sahib, Sasin Kana Hahin Sari, Babbe nu Onkar, Sahib, Ek Sahib, Vaheguru, Sankatve. Now, the word Sankatve has been joined as one word. Sankatve means Sankatve aa jave. But the shabd is written wrongly. Sahib Sankatve. Sahib ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਕੋਈ ਸੇਵਕ ਆਪਦਾ ਸੰਗ ਕੱਟ ਦੇਵੇ, if the disciple comes to the Guru and cuts off his relationship with the Guru, sevak bhajai, and he runs away, he says, I cannot stand this part of Bani and Naam, is too tough for me. Bhakt ji ਕਹਿੰਦੇ ਆ,
चिरंकाल न जीवे दो कुल जै, बहुता चिर नहीं ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੋਂ ਜੀਦਾ, ਦੋ ਕੁੱਲ ਜੈ, ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਸ਼ਰਮ ਹੀ ਸ਼ਰਮ ਮਿਲੂ ਉਹਨੂੰ। ਸੋ ਵਾਟ ਸ਼ੁਡ ਵਨ ਡੂ? ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਨਾ ਛੋੜੋ ਭਾਵੇਂ ਲੋਕ ਹੱਸੈ। The firm commitment should be, even if people laugh at you, ਜੇ ਕੋਈ ਨਿੰਦ ਕਰੇ ਹਰਜਨ ਕੀ ਆਪਣਾ ਗੁਣ ਨਾ ਗਵਾਵੇ, ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਨਾ ਛੋੜੋ ਭਾਵੇਂ ਲੋਕ ਹੱਸੈ, ਚਰਨ ਕਮਲ ਮੇਰੇ ਹੀਰੇ ਬਸੈ। ਐਨ ਆਪਦੇ ਹਿਰਦੇ ਵਿੱਚ ਟਿਕਾ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਰਹਾ। ਜੈਸੇ ਆਪਣੇ ਧਰਨ ਪ੍ਰਾਣੀ, ਜੈਸੇ ਆਪਣੇ ਧਨੇ ਪ੍ਰਾਣੀ ਮਰਨ ਮੰਡ। ਕਈ ਨਾ ਜਦੋਂ ਆਪਦਾ ਧਨ ਕੋਈ ਲੁੱਟਣ ਵਾਸਤੇ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਧਨ ਪ੍ਰੋਟੈਕਟ ਕਰਦਾ ਕਰਦਾ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਰਨ ਤੱਕ ਵੀ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਹੀ ਇਜ਼ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡ ਟੂ ਡਾਈ ਟੂ ਸੇਵ ਹਿਜ਼ ਵੈਲਥ। ਦੈਟਸ ਦ ਕਾਈਂਡ ਆਫ ਕਮਿਟਮੈਂਟ he has towards money and his wealth. जैसे अपने धने प्राणी मरण मांड है, तैसे संत जना राम नाम ना छड्ड है। इतनी ही दृढ़ता दे नाल, सिदक नाल ਉਹ ਡੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਸੰਤ, ਭਾਵੇਂ ਉਹਦਾ ਸਰੀਰ ਨਾਸ ਹੋ ਜਾਵੇ ਪਰ ਉਹ ਰਾਮ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦਾ। ਗੰਗਾ ਗਿਆ ਗੋਦਾਵਰੀ ਸੰਸਾਰ ਕੇ ਕੰਮ। ਭਗਤ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਗੰਗਾ ਵੀ ਗਿਆ, ਗੋਦਾਵਰੀ ਵੀ ਗਿਆ, ਗਿਆ ਵੀ ਗਿਆ, ਪਰ ਇਹ ਸੰਸਾਰੀ ਕੰਮ ਸੀਗੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸੇਵਕ ਬਣ ਕੇ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਨਾਰਾਇਣ ਸੋ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਏ ਤੇ ਸੇਵਕ ਨਾਮਾ। ਸੋ ਇਹ ਤੀਰਥਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਸੰਸਾਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਹੀ ਆ। I only please the world. But Lord became pleased with me when I became his sevak and he recited his name. In the next shabd Bhagavad Gita ਕਹਿੰਦੇ ਆ, the waves of greed will drown you. You need God's grace to save yourself. ਲੋਭ ਲਹਿਰ ਅਤ ਨੀਚਰ ਬਾਜੈ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਲਗਾਤਾਰ ਲਹਿਰਾਂ ਵੱਜ ਰਹੀਆਂ ਵਾ ਲੋਭ ਦੀਆਂ, ਗਰੀਡ ਦੀਆਂ। ਕਾਇਆ ਡੁੱਬੈ ਕੇਸਵਾ, ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੇਰਾ ਸਰੀਰ ਡੁੱਬ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਸੰਸਾਰ ਸਮੁੰਦੇ ਤਾਰ ਗੋਬਿੰਦੇ, ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਮੈਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਤਾਰ ਦੇ। ਤਾਰ ਲੈ ਬਾਪ ਬੀਠਦਾ, ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਤਰਲਾ ਵਾ। ਤਾਰ ਲੈ ਬਾਪ ਬੀਠਦਾ ਰਹਾਓ। ਅਨਲ ਬੇੜਾ ਹੋ ਖੇਵ ਨਾ ਸਾਕੋ। ਅਨਲ ਮੀਨਸ ਹਵਾ। ਬੜੀ ਹਵਾ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਪਵਨ ਆਉਂਦੀ, ਮਾਇਆ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਵਾ। I don't know how to handle this boat in the storm. In these fierce winds, I cannot even use my oars. I am helpless. Tera paar na paya betla. I cannot come to the other shore, Lord. Ho diyal Sadguru mel tu moko. Please unite me. Please give me salvation. Unite me with the Satguru. Satguru here means Shabd. Let the Shabd take over my consciousness, my soul. Ho diyal Sadguru mel tu moko, ਪਾਰ ਉਤਾਰੇ ਕੇ ਸਵਾ। ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪਾਰ ਉਤਾਰਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਨਾਮਕ ਹੈ ਹੁਣ ਤਰ ਵੀ ਨਾ ਜਾਣੂ। I don't even know how to swim. ਮੋਕੋ ਬਾਂਹਦੇ ਬੀਠ ਲਾ। ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਦਾ ਆਸਰਾ ਦੇ, ਸਹਾਰਾ ਦੇ। Third ਸ਼ਬਦ ਭਾਈ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ। Guru Ji says, as life progresses, your karmic burden increases unless you get his grace and you take to Naam with love. ਸਹਿਜ ਅਵਲ ਤੂੜ ਮਣੀ ਗਾਡੀ ਚਾਲਤੀ। ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਧੂੜ ਮਣੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਇਹ ਗੱਡੀ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਦਿਸ ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਗੱਡੀ। In the beginning, like a child, you take childly steps, slowly the body cart, which is made of dust and mud, takes baby steps first, and slowly it increases speed. ਪਿੱਛੇ ਟਿਨਕਾ ਲੈ ਕਰ ਹਾਂਕਤੀ, ਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਸੋਟੀ ਲੈ ਕੇ ਹੱਕ ਕੇ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਿਰਤ ਚਲਾਉਂਦੀ ਆ। The karmas will then drive you forward. जैसे पनकट त्रुतत हांकती, जैसे पनकट, the body moves forward. Pankat pani di cart made of water, trutat like a beetle made of dung, beetle made of dust, of mud. Hankati,
ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪਾਣੀ ਤੇ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਬੇੜੀ ਆ ਹੱਕ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪੁਰਾਣੇ ਕਰਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ। ਸਰ ਤੋਵਣ ਚਾਲੀ ਲਾਡਲੀ। ਤੇ ਸਰੋਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਪਿਆਰੀ ਜੀਵ ਇਸਤਰੀ ਮੈਲੇ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਧੋ ਰਹੀ ਆ। ਧੋਬੀ ਧੋਵੈ ਬਿਰੈ ਬਿਰਾਤਾ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਧੋਬੀ ਨਾ ਫਿਰ ਕੱਪੜੇ ਧੋਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਕੱਪੜੇ। ਧੋਬੀ ਧੋਵੈ ਬਿਰੈ ਬਿਰਾਤਾ ਹਰ ਚਰਨ ਮੇਰਾ ਮਨ ਰਾਤਾ। ਤੇ ਹਰੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਮੇਰਾ ਮਨ ਹੁਣ ਰਤਿਆ ਗਿਆ, ਰੰਗਿਆ ਗਿਆ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਧੋਬੀ ਮੇਰੀ ਗੰਦਗੀ ਸਾਰੀ ਲਾਹ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਪੰਡਤ ਨਾਮ ਦੇ ਉਹ ਰਮ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਪਰ ਕਰ ਦਿਆ। ਪਲੀਜ਼ ਗਿਵ ਮੀ ਯੋਰ ਗ੍ਰੇਸ, ਪਲੀਜ਼ ਐਕਸਟੈਂਡ ਯੋਰ ਮਰਸੀ ਅਪॉन मी। Now we come to Basant Bani Ravdas ji ki. Bhagat Ravdas ji talks about the perishability of the body and how pride, home, can destroy you. You can have pride in many things, in your relationships, in your family, in anything. Pride in anything, home in anything will lead to destruction. In fact, the proper thing to do would be keep on saying Shukra. ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗੇ ਬੱਚੇ ਦਿੱਤੇ ਆ, ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਘਰ ਵਸਾਇਆ ਮੇਰਾ, ਸ਼ੁਕਰ ਆ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਦਿੱਤਾ। ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ। ਹੰਕਾਰ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹਾਏ, ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਡਿਗਰੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਵਾਂ। ਦੈਟ ਹੰਕਾਰ ਵਿਲ ਲੀਡ ਟੂ ਰੂਇਨ। ਇੱਕ ਓਂਕਾਰ ਸੁਪ੍ਰਸਾਦ। ਤੁਝੇ ਸੁਜੰਤਾ ਕਛੂ ਨਾਇ ਪਹਿਰਾਵਾ ਦੇਖੇ ਉਪਜਾਏ। ਇਹ ਬੰਦਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸੋਝੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਲੇੜੇ ਲਾੜੇ ਵੇਖ ਕੇ ਨਾ ਤੂੰ ਆਕੜ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ। ਯੂ ਥਿੰਕ ਹਾਈਲੀ ਆਫ ਯੋਰਸੈਲਫ। ਗਰਭਵਤੀ ਕਾ ਨਾ ਹੀ ਥਾਂ। ਅਹੰਕਾਰ ਵਾਲੀ ਬਿਰਤੀ ਦਾ ਕੋਈ ਟਿਕਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਦੀ ਪ੍ਰਾਊਡ ਬਰਾਈਡ finds no place of union with the Lord. ਤੇਰੀ ਗਰਦਨ ਉੱਪਰ ਲਵੇ ਕਾਂ। ਸਗੋਂ ਤੇਰੇ ਧੌਣ ਉੱਪਰ ਨਾ ਮੌਤ ਰੂਪੀ ਕਾਂ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਵਾ। ਤੂੰ ਕਾਹੇ ਗਰਭੈ ਬਾਵਲੀ, ਕਿਉਂ ਹੰਕਾਰ ਕਰਦੀ ਹੈ पगलिए। बावली मीन्स पगलिए। जैसे भादो खूंब राज तुस तिस्ते खरी उतावली। भादों के महीने विच ना खुंबा, द मशरूम्स विल कम फॉरवर्ड। तो तिस्ते खरी उतावली। Your existence is even more fragile than the mushrooms of the rainy season. In an instant you can fall. जैसे भादो खूंब राज तुस तिस्ते खरी उतावली रहो। ਜੈਸੇ ਕੁਰੰਕ ਨਹੀਂ ਪਾਇਓ ਭੇਦ। ਜਿਹੜਾ ਹਿਰਨ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹਦੀ ਧੁਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਕ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। ਤਨ ਸੁਗੰਧ ਢੂੰਡੈ ਪਰਦੇਸ। ਉਹ ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਕਸਤੂਰੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਲੱਭਦਾ ਲੱਭਦਾ ਨਾ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ। ਤੇਰੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰੱਬ ਵਸਦਾ ਵਾ, ਤੂੰ ਬਾਹਰ ਲੱਭਦਾ ਫਿਰਦਾ ਉਹਨੂੰ। ਅਬ ਤਨਕਾ ਜੋ ਕਰੇ ਵਿਚਾਰ ਤਿਸ ਨਹੀਂ ਜਮਕੰਕਰ ਕਰੇ ਖੁਆਰ। ਜੇ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਵਿਚਾਰੇਂਗਾ ਤੇ ਰੱਬ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦਾ ਨਾ, ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਜਮਦੂਤ ਤੈਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਦੇਣਗੇ। ਪੁੱਤਰ ਕਤਰ ਕਾ ਕਰੇ ਹੰਕਾਰ। ਜੇ ਤੂੰ ਹੰਕਾਰ ਵਿੱਚ ਵਸਦਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਇਹੋ ਜਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਇਸਤਰੀ, ਮੇਰਾ ਸਪਾਊਸ, ਯੂ ਬੋਸਟ ਅਬਾਊਟ ਦੈਮ। ਠਾਕੁਰ ਲੇਖਾ ਮੰਗਰਹਾਰ। ਬਿਕਾਜ਼ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਸਭ ਕੁਛ ਉਹਨੇ ਆ। ਫੇੜੇ ਕਾ ਦੁੱਖ ਸਹਿ ਜੀਓ। ਤੈਨੂੰ ਫਿਰ ਜੀਵ ਨੂੰ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਰੂਪ, ਜੀਵ ਕੀਤੇ ਕਰਮਾਂ ਦਾ ਦੁੱਖ ਸਹਾਰਦਾ ਵਾ। ਪਾਛੇ ਕਿਸੇ ਪੁਕਾਰੇ ਪੀਓ ਪੀਓ। ਫਿਰ ਪਿੱਛੇ ਤੂੰ ਕਿਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸੱਦ ਸਕਦਾ ਵਾ। ਹੁਣ ਨਾਮ ਜਪ। ਸਾਧੂ ਕੀ ਜੋ ਲੈ ਓਟ। ਸਾਧ ਗੁਰੂ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਓਟ ਲੈ। ਤੇਰੇ ਮਿਟੇ ਪਾਪ ਸਭ ਕੋਟ ਕੋਟ। ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਜੋ ਜਪੈ ਨਾਮ। ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਤੇ ਜਾਤ ਨੇ ਜਨਮ ਨੇ ਜੋਨ ਕਾਮ। ਉਹਨੂੰ ਜਾਤ ਜਨਮ ਤੇ ਜੂਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ ਪੈਂਦਾ। We now come to final shabd by Bhagat Kabir ji. Now, Bhagat ji in this shabd, see again Kabir ji is very mystical. He looks at a human being and instead of seeing a human being, he sees the animal instincts of the human being. ਗਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੋਂ ਦਿਸਦਾ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਦਿਸਦਾ। ਸੋ ਗਾਂ ਦੇ ਕੀ ਲੱਛਣ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੁੱਤੇ ਦੇ ਕੀ ਲੱਛਣ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਭਗਤ ਜੀ in this ਸ਼ਬਦ describes. ਬਸੰਤ ਕਬੀਰ ਜਿਉ ਏਕ ਓਂਕਾਰ ਸੁਸਾਦ। ਸੁਰੈ ਕੀ ਜੈਸੀ ਤੇਰੀ ਚਾਲ। Surya is a cow.
is a wish-giving cow, Surabhi, Kam Tenu. You look like a very a cow with grace and nice gait. सुरह की जैसी तेरी चाल, तेरी पूंछट ऊपर चमक बाल. Even your tail is shiny and lustrous. You know, actually Pagji is describing the Jeev Istri but in forms of a cow. Jeev Istri बड़ियां परांदियां पुरंदियां ला के बड़े उस तरह कलरफुल परांदियां होंदियां. Looks very nice, but he says मैनू तो गां ही दसदी आ. तेरी पूंछट ऊपर चमक बाल. इश्क कर में है सो तू ढूंढ खाए. जो भी घर दे विच ना ਸਰੀਰ ਰੂਪੀ ਘਰ ਵਿੱਚੋਂ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਨਾ ਤੇਰੇ ਕਰਮਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਤੂੰ ਖਾ. ਔਰ ਕਿਸੇ ਹੀ ਕੇ ਤੂੰ ਮਤ ਹੀ ਜਾਏ. ਹੋਰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੂੰ ਭਟਕਣਾ ਛੱਡ ਦੇ. ਡੋਂਟ ਗੋ ਅਰਾਊਂਡ ਲੁਕਿੰਗ ਫॉर ਹੈਲਪ ਫਰੋਮ ਅਦਰਸ. ਲੁੱਕ ਫॉर ਹੈਲਪ ਫਰੋਮ ਗੋਡ ਵਿਦਿਨ ਯੂ. ਰਹਾਓ. ਹੁਣ ਕੁੱਤੇ ਦੀ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਚਾਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਚਾਕੀ ਚਾਟੇ ਚੂਨ ਖਾਏ. Now the ਕੁੱਤਾ comes to the ਰੋਟੀ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ. ਉਹ ਛਾਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੌਣਾ ਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ, ਆਟਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਚੱਟ ਜਾਂਦਾ. ਚਾਕੀ ਚਾਟੇ ਚੂਨ ਖਾਏ. ਉਹ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕੁੱਤਾ ਇੰਨਾ ਗਰੀਡੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਪੌਣਾ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਲੈ ਜਾਂਦਾ. ਚਾਕੀ ਕਾ ਚਿਤਰਾ ਕਹਾਂ ਲੈ ਜਾਏ. He is a human being behaving like a dog. He eats what is given to him and he takes away, he swipes away whatever he can while he can. चाकी का चित्रा कहाँ ले जाए. शीके पर तेरी बहुत डीठ. So the greedy human dog like mind looks at a basket which is on top of a cupboard or in a high place. शीके पर तेरी बहुत डीठ, मत लकड़ी सोटा तेरी परै पीठ. तू ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖੀ ਜਾਣਾ ਕਿਤੇ ਪਿੱਛੋਂ ਕਿਤੇ ਤੈਨੂੰ ਇੱਟ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਰ ਦੇਵੇ. In other words, control your greed. While you are in your greed trying to do something evil, you will be struck down. ਕਹਿ ਕਬੀਰ ਭੋਗ ਭਲੇ ਕੀ, ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਕਰ. ਮਤ ਕੋ ਮਾਰੇ ਈਂਟ ਟੇਮ. ਤੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਆਣ ਕੇ ਕੋਈ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਇੱਟ ਨਾ ਤੇਰੇ ਕੋਈ ਮਾਰ ਦੇਵੇ ਪਿੱਛੋਂ. Every step you must be careful in what you are doing in life. You have enough to eat in your own kitchen, but in your greed, you grab even the rags of the kitchen. What for? You gaze intently upon a basket of goods. Maya attracts your attention. In the pursuit of such goods, you must be alert as to God's hukam. Do not get a heavy punishment in your pursuit for material goods. You have lots of indulgences to enjoy while being engrossed in your enjoyments. If you are not alert and you forget God's name, remember someone may hurl a brick at you behind your back. So basically, that is the essence of the Shabdas tonight. Haji Sangat ji, we will stop here tonight and we will go into some Simran. It's been a very tough journey because the Shabds are so, the spectrum is so vast from one range to the other range, from Basant Raag into the dregs of human behavior. Par jive Guru di Bani hai, atal sachai hai. Let's go into Simran.
Vaiheguru, Vaiheguru, Vaiheguru.
Vaiguru, Vaiguru,
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।